Eso, kabes ariba. Esaki ta otro siman ku nos tin ku habri kon huntu asina aki, pero kabes ariba. Hopi feliz i dushi. Mòru bon dia, un bon siman. Danki pa ta den sintonia di bo Mòru Bon Dia, edishon di dies di ougùstus 2026. Si, bo si, bo skucha bon. Dies di ougùstus, mensen. Ya e kosnan ta bai hopi, hopi duru. Mi hendenan, mi dushi hendenan ku ta den sintonia. Kòp bai, kòp bai, kòp bai, kòp bai. Tur kos okey? RTV shete tambe ka bin on ku nos awor aki net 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 net. No wili si dushi dia pa bosan aya na Holland. Bon siman bon siman pa mi hendenan aya na Hulanda ku ta den sintonia di bo RTV shete awor aki. Un placer ku bosan ta den sintonia. Bo mesa nos ta on riba otro edishon di bo Mòru Bon Dia. Un siman nobo, un dia nobo kargá un mainta habri aki kontentu alegre. Kòw bai ki weekend? Tur kos a bai bon? Pa bai ke weekend na Hulanda ya. Tur cosa ta dushi. M'a mira algo leuk aya na Rotterdam ku nos a ban komparti un djis aki rato den notisianan positivo kuné. Anto aki na Kòrsou nos ta bon. Aki na Kòrsou nos ta dushi, kos ta alegre. Bo sa par di hende a siña den weekend nan a selebrá en grande. Tambe ta tin hendenan ku ta selebrá diferente otro kos tambe. Matrimonio, un saludo pa mi brother Jason tambe ku ta ke Dubai den e barku. E boto di matrimonio. E ta bon, e ta bon. Mantené, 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 brother. Mantené! Esei ta e parti, no? Casamento ta dushi, fiesta, great, leuk. Tur hende come bolo pretu, tur hende pasa bon, tur hende baila, tur hende goza, pero ta despues ta e cos, despues ta e cos, o no? Ey, laga mi sa konta ku bo na 5655888. Esei ta nos liña di WhatsApp ku otro durante programashon di Awe Mainta. Diferente kos ku nos tin pa kompartí Awe Mainta, tantu notisia positivo, lokal i tambe internashonal. 5655888, esei ta e WhatsApp ku ta keda on. Anto bo por sigui nos tambe riba nos WhatsApp channel, riba nos WhatsApp channel i riba nos ta pone diferente informashon. Ku lokal, internashonal, deporte, ultimo notisia riba nos WhatsApp channel. Follow nos i riba nan anto i nan bo ta keda bon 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 riba ki up to date riba ki loke ta pasa rond mundu i tambe aki na Kòrsou. 565 5888 Anto nos Facebook on ke tu bai hotel nos Facebook ta bibu bibu riba nos Telegrasow Multimedia i riba nan bo ta sigui ta nos tambe riba otro plataforma digital ku nos tin awe pa kompartí ku bo durante dia. Bintikuater shete e ta on, bintikuater shete e ta on. Tur lokual ku ta di positivo i notisia, informashon ku bo mester di dje pa nos ta post riba nos social media di Telecuraçao Multimedia. Ka mi kumindá mi hendenan ku ta ku fakansi ke tu bai na Kòrsou, mi hendenan di Hulanda ku ta topa nos den kayanan di Kòrsou. E, se, nan ta on, nan ta on, nan ta on ku nos, nan ta on ku RTV shete, nan ta biba ku nos. Tur dia nos ta den nan sala, den nan kas, den nan kamber, pa asina aki trese informashon ku otro. Nan ta leu for e kas, nos ta trese tur e kosnan aki ku ta serka di kas tambe pa nan. Esei ta hopi, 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 hopi importante, o no? Ok? Bon, dies di augustus, un rato asina aki mi so t'ei, mi so t'ei pasobra mi kolega, mi ruman kolega, Jermon Zelima, te na Missouri ayera, te na Branson, Missouri. Kon bo ta yega einan? Dios Cristo sa. Pero nan ta enan ku e team di Cal Ripken di Kòrsou, selekshon di Kòrsou, hasiendo un bon trabou, bon papel ke tu bai demostrando nan talentonan. Kere durante siman aki nos a trese informashon ku a bai ke muchanan no ta ku e trayekto di e torneo aki. So nan di Senior League a regresá Kòrsou, kere siman aki Little League ta sali pa Williamsport. E meno kantidat di kos positivo. Ayera tambe diferente di ekiponan ku a yega Kòrsou bèk. Tur esakinan nos tin kombilashon di nan pa kompartí ku bo awe mainta. Bo mester sa, nos ta ei, nos ta on. Huntu ku Rei, kabes ariba. Awe tambe. Ban pa bue komersial i Jesus ta bèk ku mas di bo. Mòru bon dia. Saludo pa mi hendenan den e Space Shuttle. Pa mi hendenan den e cockpit, amo. Dushi asina aki. Saludo pa nos kamer di control, pueblo di Kòrsou. Hulano tur e kamer di control aki trahando incansabel tur dia di nobo pa sòru pa e transmishon yega te kaminda ku bo ta. Ua parti di mundu ku bo ta, esaki ta debí na un tim sumamente gradesido na nan, naturalmente e personanan ku ta traha trae kortina fe tras di kamera, te tras mas leu ayá den control room, nan ta hasi tur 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 lokual ta posibel, di zonido te imágen ta. E Kamer di Control di Tele Curaçao Multimedia, nos tin ku desea nan un bon siman tambe. Ami mi mira nan ainda, bo mesa. Ora bo ta djaluna asina aki, no ta bon pa bo topa e hendenan. Bo nan ta bezig ku yen kou, ya nan kumindamentu ta kai malu, bo mesa. Pa ta papia ta zona malu, pero dor ku nan ta asina focus, nan ta e bon dia. Ah, ah! Sa, ah, bo trobe, bo sa ta hendenan ta, ta mi hendenan. Ah, saludo pa Nicuense Nicolas tambe ku te ketu bai, no sa e pia recuperando. Di wak bo, no se kita, no se kita medio wak en berdad ku ta asina, of ta probechamento tin. Di asina. Aki te, no, no ste, no, no, no sa, no se den siman 33. Ah, daki ne. Nos ta den e siman 33. Ya bo sa kaba sho no. Bai dianan ta bai duro duro. Lanta marin, lanta mainta. Gloria bo kurpa. Saludo pa tur e docentenan ku ta den klas na e momentonan aki. Bari, mop, ferf, ahusta sierto stul. Mi a mira algun imagennan ku e docentenan ku skroefdraaier den man. Tight e stoelnan, tight e e lessenaar, para ke to Dios bendiciona bosan. Bo mira kiko amor ta pa trabou ta hasi. Anto e docentenan tambe hoy-en-dia ta machinenan tin. Mira dos docente ku machine tambe. Zzz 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 zzz. Awo. Stella y Aluzinan limpia nan un pa un. Para ke ta shona? E realidat ku nos ta biba den ku e dosentenan mes manos a la obra. Saludo pa mi hendenan den vakansi tambe ku ta on ku nos awe mainta. Nan a lanta trempan, mi hendenan na Medellin aya. Ah, boso a lanta trempan awe mainta. Vakansi, nan tin manera un siman i mei kaba ta keiru na Colombia aya. So awor aki nan a bin bek Medellin, nan ta bisa ta chill, relax, halo rosea pa Pronto nan regresa cas bek combo. Nos hendenan dushi asina. 20 minuut pa shete. On cu nos hendenan di Renaissance. Si, nos hendenan di Renaissance tambe den siman a nobo aki ta hunto cu nos. Un feliz y dushi dia pa e team di Wind Creek, e team di Renaissance Rif Fort and Village cu ta haci Tur, tur, tur loke ta posibel pa duna un bon servisio, un bon ambiente aya na otro banda amo e Renaissance Re Forte Village. Tur mainta nos ta kompartí esaki ku abo telebidente, un sitio ku bo por bishitá ku diferente personanan, familiar, amistat, òf bo so òf ku e muchanan. Un un ratu, un ratu, un ratu bo sa, un ratu ku bo ta bai un ratu chill. Ban chill un ratu, ban dale dos cocktail, ban dale dos shrimps. Chel basilá, un ratu gosa, baila, disfrutá di e bida, selebrá. Bo mes sa, no? Esei ta Renaissance Re Forte Village ku ta hasi esaki posibel. Renaissance, esaki ta e parti ku nos ta pasa tur bo mes sa tur mainta, Starbucks. I den bo ta nos kolega Joanne, Starbucks ta e dushi sitio kaminda bo por chill, relax, bo sa ku bo laptop, ku bo kofi dushi asina aki bo por hasi bo trabou tambe i dena trankilamente. I e muchanan tambe disfrutá di e dushi ice creamnan ku tin, e shake ku tin, bo. Para ketu na bo gana, anto e game room ku ta ei ketu bai, faltando algun par di dia pa skol kuminsá ashonan, sali ku e muchanan, sa nan a pidi bo rato, ba unda nos ta bai hasi, kiko nos ta bai, unda nos ta bai, nos ta ban, si, bai ku nan. Anto despues a tardi na e nochi nan e bo por chill ku e bo friendsnan, bo amistatnan. Aya na Renaissance Mall en Riffort, un dushi sitio kaminda bo ta wak bo dressnan, bo sapato, pa e ladiesnan i tambe kabayeronan nos ta invitá bo di pasa awe mes. Parker den garage bo trankilamente, bo tene anto no hasi wega. Abo ke dus, abo ke pegi, abo ke peiko, pasa na Renaissance Riffort en Village. Anto un dress, bo mester di un dress mesora, Lora Saliña of Santa Maria. Dikon? Mester ta mes exclusive bo mester ta. Saludo bai pa Manoshi Dilip. Ayina bo ta haña e dressnan ku bo mester di dje pa bo bai Renaissance den Forte Village por ehempel. Un date ei, bo tin un date? Pasa na Mester ta mes exclusive na Saliña y Santa Maria. Wak bo sea di bachi, wak bo bo sea di dress casual of sportief, kon ku bo ke ta. Sali mitar. O drenta con sa drenta mitad sali completo ey bo mester ta mester mes exclusive no brothernan nos hendenan nos amistadnan cu ta famia di Tele Curaçao Multimedia mester e mes exclusive ey bo mester ta bo ser di meya dashi sapato tur accesorio oloshi bril bo ke luci diferente kere mi ta na mester e mes exclusive bo mester ta di jeans te cason pantalon casual sportief keds. Abo limpi mester e mes exclusive ey bo mester ta. Shuran ah keda basila riba e gai no e gai ta ferfelo e gai mesora cualkier dress ke hinke ta bidim candela. Un kolega di nos esei ta. Saludo p'e. Cariflex! Ai, fásilmente bo por download bo Cariflex. Bon logra ainda, app nos 5655888, nos ta guia bo den e parti aki. Subi Google, type in Cariflex, bo ta haña el mesora. E ta e promé ku ta pop up, sea bo ta install mesora, anto bo ta click, sea bo ta un dama òf un kabayero. Despues bo ta bisa update y bo ta kies sea bo ta login cu bo Facebook of bo Google. Bo Google Gmail, facil, djis tep tape anto mesora bo ta on cu bo Cariflex 2.0 Pasobra nos ta duna bo tur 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 e servicio, bo programacion live of bo ke bay wek wak bek of bo ke laga un hende wak tambe bo por compartie riba bo smart TV, bo mobile. Bo tablet of riba internet gewoon www.cariflex.com Habié riba bo pantaya disfruta di e maximo entretenimento aki cu ti cu bo planta nacional y otro coleganan tambe cu ta riba e plataforma di Cariflex 2.0 diferente loyalty prijs tambe cu bo por haya un programa di loyalty 2.0 mesora shonan grandi Mihó, bon kalidat, bon sonido riba tur device, riba tur internet, no ta importá kua parti di mundu ku bo ta, hopi fásil pa bo download tambe. Si akaso bo ta keda pegá bo mester yudansa drenta den kontakto ku nos pa nos guia bo di e parti aki, paso e ta sumamente fásil, es hopi fásil. Wak e flyer aki por ehèmpel. Programa Cariflex Loyalty Program esaki ta ku bo ta haña tur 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 e e rewardnan ku nos a duna bek. Esaki ta un manera ku nos ta duna bek pa abo televidente i un djis e radio oyente ku ta join nos tambe òf riba kualke plataforma ku bo ta sigui nos. Esaki ta lokual ku nos tin pa Kompartí ku abo. Kuarto pa shete a bati, nos ta ban ku nos informashon nan positivo. Positivamente asina aki tambe nos ta abri e siman aki i e kos positivo a pasa. Un kantidat di kos positivo ku tabata tin tras di lomba for di djabièrnè te ku djadumingu ei. Amo shownan para ketu. Bo ta hopi orguyoso di ta yu di Kòrsou ora bo mira kantidat di kosnan positivo asina ki sosodé ku nos tin ku kompartí ku a mundu henter pa sa ku tin kosnan ku ta ketu bai andando na e momentunan aki. Bo ta kòrda algun siman pasá nos a papia ku Sterling Clementina, yu di Kòrsou, produktor musikal ku ta hasiendo un Hopi kos pa representá Kòrsou tambe riba e plataforma musikal e gaya aki mi ta mes mes, mes mes nos mester ta sumamente orguyoso di dje. Ta bai tin un musical ku nos ke kompartí ku abo, Anansi, e legasia di Anansi. E ta bai kompartí esaki den un forma musikal I e ta trese e ambiente africano di dje, esei ta bo conoce i di cabo cu Sterling Clementina ta presenta Anansi, un produccion musical original cu ta celebra un di e conexionnan cultural mas duradero entre Africa, Corsou i e diaspora africano. Inspira pa un biahe di investigacion di herencia cultural pa Ghana, Clementina a explora e originnan di e historianan legendario di araña Anansi, cu ta Kumasi. e kapital di e reino di Ashanti. E historianan aki, riku na simbolismo i sabiduria, i sobrebibí komersio aki, un algu sumamente greu. Ta kòrda kompa Nancy, e tipo di kos ei ta bin dilanti. Den henter diaspora Anansi Araya astuto ta aparesé bou di nòmber manera Anansi Na Jamaica, ba Ba Anansi, na Surinam, Kompa Nanzi, na Kòrsou, Aruba i Boneiru i asta Tante Nancy na partinan di Merka. Ounke e nòmbernan ta varia, historianan ta sigui konektá generashonnan. Si ta sumamente great naturalmente pa tene e historia aki bibu. Sterling Clementina, esaki ta e informashon ku tin diesinku di ougùstùs esaki ta bai tuma lugá. Mas i mas detaye ta bai tuma luga na na Theater Norman de Palm. Anto bo ta mira esaki ta for di shetor di anochi te ku diesunor di mehinta. Bo ta haña e Sterling Clementina ta presenta Transatlantic Connection, A Night of Culture, Roots and Resilience. Anansi Edition, Mama Elia Isenia lo ta bai tei, Remses Rafaela, Sisi Isenia, Lady So, Marvin Snijders, Christian Schorea y Jordan David cu ta un live music storytelling dance Schorea, si, pone e H ei, Schorea. Live music, storytelling, dance, culture, connection. Esaki ta un celebracion ku Sterling Clementina ta bai ta na Kòrsou 15 di ougùstus shonnan. No pèrdè, ban sostené nos yu di Kòrsou ku ta hasi trabounan aki musikalmente inkansabel. Anansi, nos a wòrdu kuenta di Anansi. Esei ta Sterling Clementina aki na Kòrsou 15 di ougùstus. Bueno pues mas i mas informashon ku nos tin ku por kompartí ku bo di e biaha aki na Hulanda, na Rijnhaven Rotterdam. Tabata tin un partisipashon ei di CU sumamente great, kolorido, masha bunita mes pa mira nos hendenan aya na Hulanda selebrando nos kultura, mantené nos kultura bibu tambe, kompartí informashon, eduká otronan riba nos kultura. Wèl na Rijnhaven tabata tin e, nos bisa e seú, e kaminata aki tan famoso ku sa tin na Kòrsou, pero na Rijnhaven Rotterdam tabata yená ku e bunita koloridonan aki. Algu masha bunita mes ku nos ke kompartí ku bo rato asina aki bo sa, pa nos disfrutá di e momentu, di e nota positivo. Aki Telecuraçao Multimedia ta kompartí esaki ku no ku bo sa. Masha bunita mes e hóbennan tambe ku a keda lusi masha bunita mes den nan trahe kultural. Un pabia na e organisashon ku hasi esaki posibel. Danki na nos kolega Giordano i su hendenan tambe ku a kompartí e imágen aki ku nos pa nos por hasi esaki posibel pa bo. Ba un ratu na e momentunan kontentu ki aya na Rijnhaven, Rotterdam. Tur ta anuncia Ay den un frega di wowo cu nunca paribó Nos dos ta grita eu pa placa dona sali Guapa dona tur ta bay cantando Tabanki pitanki no hace Wowo mi cu mi limaria Poco bo limaria Brasa otro pa no pasa Cachuela primitera Limania pone man na bo frenta Wak bon prome bo sali Pelu ku howi faki pa wati tumba ramayo Brasa riba brasa Mi ku mi limania Brasa riba brasa Ku kara na laira Kachuela primitera Tene bolatera Kano me a boltu tera Ku awe ti kosecha Kote kote ku mi limania Kote ku bo limania Ane ruman Huntu nos a brasa otro pa Un tipo di rasa di kolor Ai Kòrsou wowo te ora Wapa dona tur ta bai kantando Ami abo e awe nos tur a brasaba Oh huntu nos ta ba Kaya tin ku abri Ora nos ta pasa Ta pa kipi na base. Brasa riba brasa, mi ku mi limaria. Brasa riba brasa, ku kara na laira. Kachueta primitera, hende bolatera. Brasa riba brasa, mi ku mi limaria. Brasa. Era su otro bo, si, otro bo, otro bo, otro bo, mi brother Giordano, great zwaar, Nancy brother. Nos a sinti bo falta, guy, nos a sinti bo falta, bon trabou. Eh, salu. Amo duna mi gana di lanta concho amo duna mi nada di gana move amo a weri mucha luna duchi asina aki nos hendenan aya na Hulanda danki un abrazo pa boso tur danki pa engrandece nos cultura danki pa participa na e marcha di ICU aki na e parada di ICU great amo great di mira nos hendenan cu ta keda carga nos cultura un abrazo pa boso un bon siman mas den nos transmisionnan di Tele Curaçao nos lo keda comparti esaki si acaso bo perde Nos ta ripiti el e pa bo riba nos Cariflex tambe, ok? Check it out, check it out. Bon, ban un break comercial. Asina ki nos ta prepara nos informenan local tambe y tambe radio pa join nos 93.3 y Jesus ta back cu mas di Bo Moro Bon Dia. Hey, nos ta back. Cu exactamente casi, eh, bisa tres minuut pasa di shete. Cu bo ta back cu nos un feliz y dushi siman. Danki pa ta den sintonia di bo Tele Curaçao Multimedia. Un bon bini na nos radio oyentenan tambe di 93.3 cu bo keda den sintonia despues di programa Fundacion Rumbo Nobo. Diferente topico cu nan ta trata riba dje riba e parti Cristian, cu tur dia di nobo nan ta bin cu topiconan interesante pa bo comparti cu nan tambe. Nan ta drenta diep den detayesnan di e Bijbel, asina ki for tur mainta asina ki bo sa bo ta lanta habri bo dia cu bendicion di Dios y tambe e palabranan di Dios pa bo guia bo dia. Un feliz y dushi dia pa bo cu bo caba di lanta mainta aki den sintonia. Bo a siña awe pabien, bo mi sa bendicion, tur cos bon, un abrazo pa bo. Un pau pa mi matinan, un Dios bendiciona bo awe riba bo fecha natal, cu ora bo ban celebre, paso cada dia cu bo haña tur un regalo shona. Bo mester con dia lia dianan ta bula, ya ta dies di augustus caba. Ke mi bo imagina bo riba e speed halto cu nos ta bayendo riba dje, ke mi no drumi riba e conan, ban ban pa bay, ban pa bay. Y si bo a perde un ser keri den bo bida, bo mes sa Kondolensia forsa e dianan aki ku e despedida di bo ser kerí. Nos ta karga konhunto ku bo durante e momentonan difísilnan ku bo ta pasando den tambe. Nos si bo tin kibrante den salú, nos hendenan ku tin kibrante den salú ku ta pasando den diferente reto, nos hendenan ku ta sigui nos tambe na aya na Curaçao Medical Center. Un felis i dushi dia, bon siman pa bosan. Danki pa ta den sintonia. Nos ta karga ku bosan. Nos tabata sintá den wachtruimte den momentonan aki. Pasenshi, trankil. Bo mes sa e retonan ku Curaçao Medical Center ta den, tiki tiki tur hende ta keda yuda. Bai ku pasenshi nan, keda trankil, bo sa, tin un kantina ei bou, dal un kòfi, dal un te. A dal un pan ei asina ki ora bo beurt yega bo ta on ku nos tambe ke bai riba e edishon di Mòru Bon Dia. Nos a para awor ampliamente riba e selebrashon di Seú Rati na Hulanda. Esei tabata na Rotterdam Rijnhaven. Kaminda e parada di Seú aki tabata masha bunita mes. Bo mira e trahe kultural nos yunan di Kòrsou i tambe otro parti di kultura ku a join nos ku por sierto nos mester a kompartí ku abo riba e djaluna aki pa e no bai pèrdí pa nos pone den lus positivo. Awor aki nos ta den nos informenan lokal, nos notisianan lokal ku ta hala atenshon, ku ta bai a haña mas atenshon naturalmente e dianan binidero aki, ta kosnan ku a sosodé e lastu 24 oranan i tambe kiko den fin di siman ei, promé ku fin di siman a sera i tambe durante djasabra i djadumingu. Ta nos ya sigur ku e notisianan aki lo keda kontinuá tambe i nos lo para ketu riba esakinan. Sinku minüt pasá di shete. Laga nos ban ku Parlamento un rato asina aki den Parlamento pendiente pa e reunionnan ranka sali. Presidente di Parlamento señor Bro Fergino Brownbill a indica cu agendanan lo ta bay ta rand rand yen yen pasobra tin hopi cos cu a sucede y hopi cos cu tin cu papia riba dje. Puntonan di agenda cu ta sumamente pica y mester trata esakinan toch apesar di tur e retonan pues diferente pregunta ya caba parlamentarionan cuminsa lansa preguntanan di direccion di e ministernan cu mester presenta den sala di parlamento pendiente pa mas y mas nos ricibi mas di e informacionnan di nos parlamentarionan cu ta pendiente pa aserká e ministernan den parlamento riba sierto tópiko ku ta bini dilanti. Awor ki nos tin, por ehèmpel, nos tin diferente minister ya ku a risibí algun pregunta kaba algun informashon via di e frakshon di par, BPD, esaki ta e kaso di minister Shalton Hato ku tin dos kartera na e momentonan aki, ta e kartera di hustisia i e kartera di BPD. Esei ta lokual ku ta bira dilanti. Papia aki di un splikashon di e presupuesto, e sènan, e lajanan, e parti finansiero, kiko ta susediendo ku e sènan, proyektonan ku ta bai bon i ku tin progreso tambe den dje, e kiko ta bai ménos bon tambe den BPD. Esei ta aklarashonnan ku ku mester bin dilanti riba e parti aki. E rapòrt ofisial di e pakete, e landspakket, ku ta duna un otro un bista segun e informashonnan aki ku nos ta risibí. Poko progreso keda si pa e Microsoft 365 no tabata tin akshon konkreto ainda. E Direktorado di Formashon Digitalisashon pa aprobá, pero su organisashon ainda no ta kompleto. E modelo nobo di servisio pa pueblo ainda no a kuminsá. Esei ta lokual algun punto ku nan ta indiká riba dje. E ta para ketu tambe riba e Buro di Integridat ainda no tabata operashonal na e promé mitar aña di 2026. E leinan, organisashonnan i preparashonnan ku tabata den desaroyo ainda. P'esei tin algun pregunta pa minister di BPD, un total di ocho pregunta. Si nos pasa riba un algun highlight, kon bo ta splika e diferensia entre e presupuesto kaminda ta skibi e proyektonan di digitalisashon i progresando ku ta progresando bon aki? E rapòrtnan ofisial ku ta bisa e poko progreso ku a keda logra, kiko a logra, kiko ta e logronan? Nos a den, nos a pasa mitar aña kaba di 2026. E mester aki ta sierto alkarashonnan ku mester bini na sala di parlamento, un kantidat di reunion manera nos a indiká bo ku ta bai tin. Kuantu sèn a logra spar i kuantu mehorashon den efisiensia a logra den e promé mitar di 2026 komo resultado di e proyektonan di digitalisashon? Ku e Buro di Integridat lo bira un institushon independiente ku su mes personal, mes presupuesto i outoridat pa hasi investigashon? Esei ta algun pregunta di e Minister di Maneho di Gobernashon, Planifikashon i Servisio ku tin un papel hopi importante den modernisashon di gobièrnu. Pueblo ke ku gobièrnu ta moderno, efisiente i ku ta duna un bon servisio. Esei ta algun algu ku ta bini dilanti si riba e parti di Minister di BPD, esei ta e prome minister ku nos ta aklarando riba dje. Si nos ban serka nos prome minister, señor minister Gilmar Pisas, ku por sierto tabata di bishita na Colombia pa e huramentashon, aki tambe tin algun aklarashon, pregunta ku ta bin su direkshon. Kua servisio gubernamental a aktualisá na plannan di emergensia si a hasi ehersisionan pa prepará pa un krísis? Papiando di crisis, papiando di locual cu sucede na Venezuela, tur e lesnan aki cu nos mester siña for di dje, kico e plannan ta pa nos aki na Kòrsou mester tene cuenta cune. Esaki tur ta bin for di fraccion di par, pendiente pa durante siman aki nos bin cu otro fraccionnan tambe cu tin nan preguntanan cla pendiente pa e diferente titularnan aki di gobierno. Dies minuut pasa di shete, na Gami wak aki nan ta puntra na Ministerio di Asuntunan General pakiko gobierno disidi pa informa Parlamento solamente tokante biahenan ofisial di ministernan i no tokante otro ausesianan importante. Kua ta e meta? Metanan di desaroyo di SDG a wòrdu alkansá den promé mitar 2026. Lo papia aki di e promé aña ke men aklarashon di e promé mitar di 2026. Ya nos ta na luna ocho kaba i esaki ta lokual algun kosnan ku mester bini dilanti, algun aklarashon. Kiko ta e logronan ainda ku Gabinete Pisas tres a logra hasi n'e momento ku a logra n'e momentonan aki. Otro pregunta, segun Ministerio di Asuntonan General, kua ministerionan ta atrasá den e programa di gobernashon i kua plan tin pa pone nan bèk riba kaminda? Si ta un i tambe unda e rapòrt di kada kuartal ta ku gobièrnu primintí di publiká pa mustra progreso di kada ministerio? Algun esaki ta pa. Minister señor Guillermo Pisas, presidente, nos minister president cu por cierto semper ta duna aclaracion riba diferente topico cu bini dilanti, pendiente pa e reunionnan aki tuma luga riba e planesnan aki cu señor Fergino Brownbill mes a indica cu si ta bay tin reunionnan e agendanan ta bay ta Carga. Ban pa Minister di Economia, señor Roderick Middelhof. Nos ta tuma nota di dje cu tambe ta moviendo duro aki. Aye nos ta tuma nota di esaki y naturalmente nan ke sa di parti segun e raportnan oficial algun proyectonan importante ainda tin retraso, entre otro e ley pa trahadornan specialisa for di exterior No ta kla ainda. Algun leinan importante lo no ta kla promé ku 2027 i tambe tin retraso den e parti di maneho di energia. Esaki, segun e frakshon di man ta indiká públikamente ayera. Nos a risibí un email riba e puntonan aki ku nan ke trese. Esaki ta segun e frakshon ku ta hasi ku ta kuestioná e ministernan aktual na e momentunan aki. Kua resultado konkreto a keda lográ pa produsí mas kuminda lokal i redusí importashon? Kuantu produktor a partisipá? Kuantu tera ta den produkshon i kuantu a logra supstituí importashon? Kua paso ofisial a tuma lugá promé ku 30 di yüni 2026 na WTO i e Zona Ekonómiko Spesial i Desaroyo di Kòrsou komo sentro marítimo, i kua lei na Ministerio di Desaroyo Ekonómiko lo presentá na Parlamento den e di dos mitar di 2026. Sí, esaki ke Dubai. Pregunta ku a bini for di señor Shahin Elhage ku riba e parti di Ministerio di Desaroyo Ekonómiko ku tin un papel importante di Kòrsou. Esei ta sigur Un un di e ministerionan sigur ku ta den un desaroyo den full speed mirando e situashon den haf, e situashon di turismo, e situashon di pa trese atraé invershonistanan pa trese mas i mas sèn den kaha di gobièrnu. Esei ta señor Roderick Middelhof ku ta risibí su preguntanan. Ora ku nos ta na Minister Cooper, Minister di VVRP, ku tin e pechi aki tambe dos kartera, Minister di Finansa i tambe Minister di VVRP. Nos ta trata aki di Minister di VVRP ku ta para ketu. Esaki sigur tambe tin algun un shete pregunta. Kuantu kaso di konstrukshon ilegal i okupashon ilegal di tereno a keda konstatá? Kuantu medida di kòntròl a keda tumá? Kuantu a keda ehekutá? Kuantu situashon ilegal finalmente a keda legalisá? Televidente radio oyente, hopi pregunta direkshon di e Gabinete Pisas tres aki na e momento ki nos ta pasando den nan di frakshon di par kuarto pasá di shete i minister di VVRP mester kontestá algun pregunta su lansa su direkshon. Por ehèmpel, ki dia pueblo por spera reforma struktural di transporte públiko ku lei nobo, mihó ruta, mihó orario, akuerdo ku ABC i mihó kòntròl riba bùsnan i transporte partikular. Shete pregunta, algun ku nos ta pasa riba dje, Ki ora e proyektonan lo ta kla? Kua problema di kalidat a keda konstatá? Si a imponé multa di a kontratistanan ku no a kumpli? Nos ta tuma nota si ku tin algun kòntròl di handhaving ta tuma lugá riba diferente tereno. Asta minister di VVRP a indiká ku tin un liña ei pa habitantenan ku tuma nota di konstrukshonnan ilegal mèldu esaki. I bo ta tuma nota di dje tambe riba retnan sosial. Señor Sitrey van Heydoorn, minister di OECS. Aki tin un nan a formula un ocho pregunta pa minister. Nos ta pasa no den tur pero den algun ku ta hala nos atencion. Algun sinku punto e sistema nobo di funcion y salario locual cu a hala atencion for di djabièrnè ey den siman pasa ey subi di salarios etcetera. Algun miscomunicacion mal informacion cu ta core rond cu na Boneiru si Aruba ka Corsou no. Pero ta minister por aclara tur e cosnan aki, e sistema nobo di funcion y salario, plan nacional pa scolnan, enseñansa specialisa, diferente reparacionnan di edificionan, ehecucion di diferente proyecto laboral. Ta indica aki, pueblo ta spera mehoracion di enseñansa no ta solamente un nomber sino un programa pa mustra resultado cla, locual cu ta bini den parlamento mas y mas pregunta cu mester trabou ta bay tin, sino hopi trabou ta bay tin. E dianan aki ku binidero manera ku reunionnan ranka sali, ora ku e reunion akinan keda honrá pa e mitar aña ku a pasa kaba di 2026, e ministernan presentá den sala di parlamento i duna kuenta di rason riba sierto preguntanan ku ta bini dilanti pa e parlamentonan, parlamentarionan ku ta den parlamento. Kua skol a keda inspekshoná den e promé mitar 2026? Kua reparashonnan a terminá? Ki dia panel solar, ventilashon, sistema di klima lo keda instalá den skolnan ku ta apto pa risibí esaki? Kuantu e sistema nobo di funshon i salario personal di enseñansa a kosta? Kon e gastunan lo keda kubrí? I ki dia maestro i maestranan lo mira mehorashon riba nan suèldo? Wow! Si si ta un batata kayente sigur sigur paso ya nos tin di kaba skolnan kuminsá haña nan renobashon. Esaki ta un kosto sumamente grandi, mirando ku hopi aña no a mantené skolnan sopiano aki di sigur un trinta, kuarenta aña ku e skolnan no a haña un mantenshon. Bo mes ta mira awendia ku maestronan, dosentenan, no dosentenan, famia di dosentenan, famia di maestronan mes ta drenta klas ku skrufdraai. Skruf algun banki, skruf algun stul, paso ya, ora bo kurason ta bati pa e muchanan, bo ta hasi esei posibel, pero ta años tin ku e skolnan aki no a mira un man di mantenshon. Diferente reto, e reto finansiero awendia pio ainda, ku tur e sènnan ku den konstrukshon a subi. Nos ta ban SOA. SOA tambe tin algun informashon ku nos ke kompartí, algun pregunta pa e ministerio aki. Modernisashon di e sistema di ònderstan ainda no ta kla. Hallo, naturalmente AOV tambe ta den e tópiko aki, e parti di reforma di AOV, AOV ku ta keda un tópiko. Nan ta papia aki ademas, Konseho di Supervishon Finansiero a indiká ku e konsekuensianan finansiero di algun medida relashoná ku AOV no a keda inkorporá kompletamente den e presupuesto. Pueblo ta sinti efektonan di subida di preis tur dia. Famianan ku ta biba di den pobresa no por warda te fin di aña pa un plan nobo. Nan mester di e sosten awor. Pakiko e plan di pakiko e plan integral pa kombatí pobresa lo ta kla te fin di 2026, miéntras ku e tema aki tabata un di e prioridatnan prinsipal di gobièrnu? Algun pregunta esaki ta, kuantu persona a haña yudansa di alimentashon, asistensia pa debe, edukashon finansiero, sosten pa kuido di mucha, sosten pa transporte i programa di bario? Kuantu sèn a usa pa kada programa i kua ta e resultadonan ku a logra. Ministerio di Desaroyo Sosial i Labor i Bienestar tin un pampel un papel fundamental pa protehá e hendenan ku mester di yudansa. Esei ta pa Minister Charity America Francisca, ku tambe tabata presidente di Parlamento un tempu, ku tambe lo presentá den sala di Parlamento pa trata e tópikonan aki. Minister Charetti America Francisca ku tambe lo presentá den sala di Parlamento. Nos ta ban bèk serka señor Cooper den e bachi di finansa. A, finansa ku tabata tin su retonan e dianan aki tras di lomba. Hopi bai bin riba plataforma di Facebook. Nos tur sa di esaki, kiko a pasa ku sierto sèn. Un di e. karteranan sumamente importante di nos pais. E konsekuensianan finansiero di medidanan relashoná ku AOV, atrobe AOV tambe ta bin den dilanti den e ministerio aki. Minister Cooper a indiká serka nos den sala un par di siman pasá ku mester tin un kos ku ta karg'é strukturalmente si. Ke men subida di AOV no por bai konhunto diawe pa mañan. Mester tin algu struktural ku por karg'é pa añosnan. Ke men Ya, esei ta algun punto ku sigur lo bini dilanti. Konsekuensianan finansiero di e medidanan relashoná ku AOV, un solushon definitivo pa e problema finansiero di Curaçao Medical Center, un plan di invershon di mas aña i un vishon kompleto tokante maneho di debe di pais. Aki nan minister a haña un total tambe di ocho pregunta ku usa su direkshon. Ta para ketu tambe riba e bo por e ta indiká ku minister por duna un lista kompleto di mas o ménos Seis miyon florin ku a wòrdu invertí i e 41 miyon florin ku a keda komprometé, dividí pa proyekto, ministerio, kontrakto, kontratista, suma pagá i e progreso di e trabou aprobá? Esei ta un pregunta naturalmente ku nos tambe ke sa di e parti di esaki ku ta bini dilanti e seis miyon florin e invershon di 41 miyon florin. Kiko a pasa ku e sena aki? E aklarashon aki ta den Sala di Parlamento lo trece publicamente, bo por scucha tambe via radio di Parlamento y tambe e Facebook di Parlamento, bo por sigui e reunionnan aki, e reunionnan publico, tambe e reunionnan di Comision Central, ampliamente bo por sigui tur e topiconan cu ta bini dilanti aki den durante di Parlamento. Nos ta wak aki na mas pregunta na Minister Cooper di Finansa di e surplus di prome kwartal, cuanto ta realmente pa kuantu ta realmente pa motibu di un mehorashon struktural i kuantu ta simplemente konsekuensia di pagonan ku no a keda realisá ainda, entrada ku a drenta promé òf proyektonan ku no a keda ehekutá. Esei ta naturalmente Minister di Finansia ku lo risibí e parti aki. Permití mi dal djis un glas di awa televidente radio oyente mi disculpa na nos productor tambe cu ta haciendo un trabou incansabel aunke e ta the most wanted na e momentonan aki pero e t'ey e t'ey e t'ey e t'ey un saludo bay pa Rashid Felida televidente y radio oyente esey nos a trata minister di finansa Laga nos ban acerca señor Hato bek cu ta minister di husticia. Tambe diferente reto, robonan, ladronisia den kas, ladronisia di outo, atrakonan den kas, un kantidat di kos, pero bo ta mira kosnan positivo tambe ku ta tumando lugá diariamente di parti Ministerio di Hustisia ku ta bin ku diferente proyekto, pero mester aklarashon riba sierto kos naturalmente. E maneho di e fondo pa kombatí kriminalidat. Kiko a pasa kuné? Kuantu sèn a sobra? Kiko ta hasiendo ku esaki? Adaptashon di algun leinan. A fortalesé Ministerio Públiko. Pueblo por komprondé ku e mehorashonnan aki a tuma tempu, pero pueblo tin e derecho di sa si e sèn di pueblo ta produsiendo resultadonan ku a keda primintí. Esei ta por suskrito, naturalmente. Preguntanan hasi na Minister di Hustisia señor Charlton Hato. Kua ta e problemanan ku ta identifiká na e institushon hudisial pa hubentut? Kua di nan a keda resolvé promé ku 30 di yüni? Kua vakatura ta abrí ainda i ki dia lo nombra un direktor permanente? Esei naturalmente ku mester a bin dilanti Aki di Minister Charlton Hato ku sigur ku nos tambe ta kompartí e preguntanan ku abo televidente. For di e di tres kuartal di 2026 i en adelante kua informashon Minister di Hustisia lo publiká kada luna pa pueblo por sigui e progreso riba seguridat i ehekushon di e maneho i kon lo karga responsabilidat si e metanan aki no keda alkansá. Esei ta pa Ministerio di Hustisia. Gabinete Pisas tres ku ta na mando na e momentunan aki. Diferente pregunta ku ta keda hasi nan direkshon. Minister di GMN, Minister di GMN ta Minister Boekhout. Reforma di e prome liña di kuido di salú ainda no a kuminsá. Diferente desishonnan importante tokante sistema di salú ku tabata den konsulta. E modelo finansiero permanente di CMC ainda no ta definí. E programa di prevenshon ainda ta den desaroyo, e investigashon tokante futuro di BVZ ainda no a terminá, esei ta minister di GMN ku tambe ta risibí su pregunta. Nos wak akinan pa presidente di parlamento. Tambe nan a dirigí un karta di hopi ministerio por mira ku e kadena entre promesa, presupuesto, ehekukashon, resultado, dunamentu di kuenta ta kibra na e punto mas importante, e resultado. Den e diferente rapòrt ofisial ku ta sali na kla, hopi reforma grandi ainda ta den fase di preparashon, diferente proyektonan ta atrasá, invershonnan ta wòrdu ehekutá muchu mas tiki ku a plania. Pueblo no por haña sufisiente informashon pa evaluá e progreso aki. Nos ta publiká tur e frakshonnan ku manda e preguntanan direkshon di Gabinete Prisas 3. E tópikonan aki naturalmente ta interesante tambe pa bo televidente sa ku djis aki fakansi ta terminá, trabounan ta bai ranka sali, parlamento ta bai ranka sali tambe rápidamente riba tur e tópikonan aki ku mester aklarashon. Sigur esakinan ta tópikonan interesante, landspakket, CFT ku ta bin dilanti, un grupo di trabou no ta un gobièrnu digital, un konferensia no ta un mihó sistema di enseñansa, un bishita den eksterior no ta un invershon nobo, un plan no ta un kas drechá, un deklarashon di intenshon no ta mas empleo, un surplus riba presupuesto no ta un éksito si un i e proyektonan ku a keda aprobá no ta wòrdu ehekutá. Hopi di e puntonan aki ku ta bini dilanti naturalmente ku nos ta kompartí ku bo den sala di parlamento kasi mitar di ocho riba e tópiko aki sigur ku ta hala atenshon. Parlamento ta den recess te na e momentonan aki i kos ta bai ranka sali, kos ta bai ranka sali televidente, radio oyente, bo mester sa bo tambe. Bo tambe por sigui esaki djaserka riba e plataforma di Parlamento di Kòrsou, riba nan Facebook i tambe riba nan frekuensia di radio ku nan tin riba nan mes awendia. Kosnan fundamental ku ta bini dilanti naturalmente ku nos tin pa kompartí ku abo na e momentunan aki. Bon, ban kambia tópiko. Fundashon pa Konsumidó. Fundashon pa Konsumidó tambe tin su preokupashon riba algun punto ku ta bini dilanti. Esei ta un bon. Ai, ai, danki, danki pa yudansa tòg si. Danki pa yudansa tòg si. Ai, Fundashon pa Konsumidó produktonan ku nos ta kompartí ku abo televidente na e momentonan aki ku tin e tópiko kon ta protehá e komunidat pa ta mas safe. Fundashon pa Konsumidó ta hasiendo trabounan inkansabel i naturalmente nos ta tin pa kompartí esaki tambe ku abo awor aki. Laga nos a tuma e limon. Si, si, nos ta live no wòri papa. Nos ta en bibo! Awor aki nos ta ban trata e tópiko aki ku ta sumamente interesante naturalmente. Tur aña den kuadro di e selebrashon di Dia Mundial di Derechonan di Konsumidó, Consumer International, Fundashon pa Konsumidó i diferente organisashonnan rònt mundu ku tambe a sali na defensa di e konsumidó ta prepará ketu, ta para ketu na un tema konsientisashon manera ya ta konosí riba e tópiko aki aña aki, Produktonan safe. Konsumidó ku konfiansa, esei ta e tópiko. Fundashon pa Konsumidó a tuma nota ku mas i mas produkto ta subi nos merkado lokal, pero esakinan ta bini ku etiketanan, instrukshonnan i otro informashonnan importante den idiomanan ku konsumidónan na Kòrsou no por lesa i komprondé. Esei ta e tópiko bèrdat. Bo ta haña bo ku produktonan ku tin e lenganan ku bo no ta komprendé, anto bo ke sa ta kiko esaki ta. I si naturalmente nan ta para ketu riba esaki. E situashon aki por limitá e posibilidatnan di konsumidónan por hasi un esoho bon informá i pa usa e produktonan di un manera sigur i responsabel. Esaki sigur a krea e preokupashon serka Fundashon pa Konsumidó. P'esei Fundashon pa Konsumidó a tuma e inisiativa pa aserká señor Señor Lee, inspektor pa protekshon di salú, pa haña mas i mas informashon tokante sistema di kòntròl di produktonan importá na Kòrsou. Durante kombersashonnan ta indiká aki señor Lee a duna un splikashon amplio tokante proseduranan di inspekshonnan i e medidanan ku ta Wòrdu apliká ora e produktonan no ta kumpli ku reglanan. Segun señor Lee, e ta splika ku tur e produktonan ku ta keda importá na Kòrsou mester kumpli ku e regulashon vigente, inkluyendo eksigensianan di e lei di etiket. Lei di etiket aki ta hopi importante, shonnan. Tene kuenta ku esei ora bo bishitá algun establesimentu pa bo lesa e produktonan pa bo sa ki dia fecha ta kaduká, wak e ta na un lenga ku bo por komprondé esaki. Esaki ta nifiká ku e informashonnan riba e etikèt ta e produktonan ku mester ta kompleto na un idioma komprendibel, por ehèmpel, papiamentu, ingles òf hulandes, i ta kumpli ku eksigensianan legal, por ehèmpel, fecha di kaduká, fecha di produkshon i ingrediente. Inspekshon ta na altura ku tin produktonan di konsumo riba merkado ku tin etikèt ku no ta skibí na idiomanan menshoná den nos lei. Inspekshon ta den kombersashon ku importadónan pa wak kon ta resolvé e problema aki. Kaminda abo tambe konsumidó tene kuenta paga tendo riba e parti aki ora bo bishitá establesimentu kualke un di nan lesa bo produkto bon wak ku bo ta komprendé si esaki no ta e kaso mèldu mesora na Fundashon pa Konsumidó. Sea bo ta saka un potrèt Òf un video anto bo ta manda pa Fundashon pa Konsumidó anto mesora a kòntròl ta tuma lugá na e establesimentu. E promé kòntròl di e produktonan ku ta drenta nos pais ta wòrdu hasí dor di duana. Durante e inspekshonnan aki, si duana no ta nota iregularidat òf sospechá ku un produkto no ta kumpli ku regulashonnan, nan ta tuma kontakto mesora ku instansianan konserní, den e kaso aki Inspekshon di Salú, pa hasi evaluashon mas profundo. Si despues di investigashon resultá ku e produkto no ta sigur pa konsumidó, E produkto no ta haña pèrmit pa drenta Kòrsou. Señor Lee a indiká tambe ku inspekshon ta traha na den estrecho kolaborashon ku importadornan pa garantisá ku produktonan ku ta drenta nos merkado ta kumpli ku eksigensianan di siguridat. Den mayoria kaso importadornan ta Haña un bon infor ta keda bon informá tokante e regulashonnan ku mester kumpli kuné promé ku e produkto subi merkado. Den kaso ku e fabrikante internashonal emití un recall, un yamada bèk, dus ta yama tur produkto bèk, di un produkto pa motibu di defekto òf riesgo di seguridat, inspekshon ta tuma kontakto ku e importadó lokal pa informá i verifiká si nan ta na altura di e recall i kua medidanan ta keda tumá. Shonnan, esaki ta informashon ku ta bini for di Fundashon pa Konsumidó i tambe GMN riba e parti di inspekshon di produktonan paso a señalá produktonan riba merkado na e momentonan aki ku no ta optené e lenga di spañó, hulandes, papiamentu òf ingles. Bo tin ku tene kuenta ku esaki naturalmente paso si un konsekuensia si bo bai kome algu ku no ta bai ku bo, si bo ta alèrgiko un kos por ehèmpel i bo kome bo ta yaba den problema serio. I unda bo debe bati? Na ken soporte bo debe bati pa bo keho? Kimen bo debe tene kuenta ku e informashon ku nos ta duna bo aki ta di sumamente importansia. Awe mainta paso tin produktonan riba merkado ku a keda señalá i ku na e momentonan aki por forma un peligro pa bo salú. Kimen tene kuenta ku esei, bo a dal den kualkier produkto ku tin informashon ku bo no por komprondé, sea bo ta lag'é para òf bo ta graba video a hala atenshon di maneho riba e parti aki drenta den kontanto ku Fundashon pa Konsumidó, pasobra bo ta salba no bo bida so i demas bida ku ta sigui bo tras ku ora ku nan bishita e establesimentunan aki. Den mayoria di e kaso di recall ta bini instrukshonnan spesífiko tokante kon pa trata e produktonan. GMN ta sigui monitoriá e proseso pa sigurá ku e importadónan òf hendenan ku ta kumpli ku e instrukshonnan emití. Segun señor Lee, no tur recall ta resultá den un atvertensia públiko. Den hopi kaso e produkto ta keda retirá for di e merkado den kolaborashon ku e importadó òf bendedó, sin ku ta nesesario pa publiká un atvertensia pa konsumidónan. Den momentunan aki, Kòrsou no tin un wèpsait lokal kaminda konsumidónan por verikifiká informashonnan tokante seguridat di produkto. Sinembargo, señor Lee ta sigui bisa ku konsumidónan mes por hunga un ròl importante den esaki dor di informá nan mes bon promé ku hasi kompra, hasi un research, investigashon, di e produkto. Por hasi esaki por ehèmpel riba Google òf otro aplikashonnan manera ChatGPT. Awel si, bo tin ku buska informashon shona. Pero ya, tin esnan ku no por buska informashon, tin esnan ku no ta avansá den buska informashon, buska yudansa den esaki. Señor, sigur nos grandinan òf esnan ku ta hasi ku tin reto ku bista, tene kuenta ku e informashonnan aki tambe. Wak bon promé ku bo pa hasi uso di e diferente otro produkto. Esei ta lokual ku nos ta konsientisá bo awe mainta riba parti di Fundashon pa Konsumidó tambe GMN. i inspekshon señor Lee ku tambe konhunto ta riba un bon kaminda. Tur hende ta riba e mesun papel. Esei nos ke gradisí nan pa trese informashon anan aki pa nos televidente. Tene kuenta ku tur e detayesnan ku nos a kompartí ku abo awe mainta riba e parti aki sigur tur ta sumamente importante. Bo por tene kuenta ku produktonan ku naturalmente a keda señalá òf no a keda señalá abo por un ròl importante den esaki manera nos a indiká bo awe mainta riba e informashon ku Fundashon pa Konsumidó i GMN i inspektor ta indiká bo na e momentunan aki. Bon, ban a mas informashon i detayes. Nos ta papia aki di kòntròlnan di polis ku a tuma lugá tras di loma den fin di aña ei ku ora e proyekto kampaña anto Sati Est ku ta ketu bai na vigor, kòntròlnan ku ta andando. Tene kuenta, paga tinu, paga tinu, habri bo dashboard, atenshon Outomobilista, Habri dashboard, wak ki dia e outo mester keur, wak si e papelnan ta na òrdu. Algun e detayesnan ku nos tin pa kompartí ku abo riba informashon ayomente di parti kuerpo polisial ku a bini ta informá kòntròl i arestonan durante fin di siman. Esaki ta lokual ku nan a publiká riba via nan komunikado. Tambe nos ta kompartí esaki ku abo telebidente. Sigur ta di interesante pa nos sa ku e kòntròlnan a bira mas i mas fuerte. Debí na e kampaña ku polis a bisa ta basta awor, usando e título Sati Est, ku ta nifiká ta basta awor, ta sufisiente. Sigur e tópiko aki di polis ku nos ta trata, produktonan safe, tabata lokual ku nos a trata djis un ratu pasá ei, tokante GMN i Fundashon pa Konsumidó, kasi binti minüt pa ocho di awe djaluna dies di ougùstùs, nos ta ban trata e tópiko di polis, kuerpo polisial ku ta hala atenshon na e momentunan aki pa bo tene kuenta kuné. Kuerpo polisial, KPC, ku ta drentando kayanan di Kòrsou mas i mas riguroso na e momentunan aki, debí na diferente kos ku a bini dilanti, ladronisia di outo, ladronisia den kas, awendia hende ta drenta sali bo kas manera nan ta haña ta bon, i esaki sigur no ta un situashon safe. Esei ta lokual ku nos ke trata na e momentunan aki. Nos a haña e kama di kontròl ta on, nos t'ei, nos ta bibu. Nos ta ku e special, nos t'ei, nos ta on. Kuerpo polisial, informashon, kòntròl i aresto den fin di siman. Esei ta lokual ku nos ta trata. Promé di siman di plan di operashon operashonal Satis Est ku hopi kòntròl. Esaki ta e informashon ku nan a trese último durante e promé siman di e plan. Nan kuma ya e siman e plan tin un siman ta andando kaba. Durante e promé siman di e plan operashonal polis a ehersé hopi kòntròl na diferente sitio rònt Kòrsou. A kontrolá tantu vehíkulonan komo personanan i a konsentrá prinsipalmente den áreanan di atenshon i vulnerabel pa aktividatnan kriminal. Esei ta lokual ku KPC ta kompartí na e momentunan aki. Algun di e kontrolnan aki tabata dirigí tambe riba violashon di e lei di tráfiko i esaki a trese kuné ku diferente vehíkulo a keda transportá pa kurá debí na dokumentonan ku no tabata na òrdu. Den e próksimo simannan e akshon aki ta keda kontinuá tantu durante di oranan di dia komo di komo di oranan di anochi. Lokual ku nos a bin ta kanta pa basta dia kaba televidente radio oyente ku bo tin ku tene kuenta ku e kòntròlnan aki ku mas i mas ta bini fuertemente direkshon di komunidat. Esaki ta pa logra un meta, esaki ta pa logra un meta. Pa baha e parti di atraco, ladronicia, etc. Etc. Cuerpo Policial ta pidi comunidad pa sigui nos stepnan di prevencion pa medio di comunicacionnan di prensa y riba su plataforma social. Esey ta locual cu nos ta haci tambe televidente, habri e dashboard, wak bo carchi di keur, Wak bo wak ku bo a paga bo impuesto, bo plachi number nobo mester ta di plak riba e auto kaba, bo sticker di segundo mitar aña a pasa kaba, bo mester tin bo aña kompleto. Mi sa tin diferente reto finansiero ta andando pero si bo ta mobilisa den trafiko bo tin ku tene kuenta ku e kòntròlnan aki ora ku e kòntròlnan tuma lugá ku ta sero toleransia na e momentonan aki. Mas i mas informashon aresto ku nos tin tambe di parti kuerpo polisial ku ta indiká mas di nan komunikado. E tim enkargá ku kòntròl di tráfiko djasabra anochi dia ocho di ougùstùs tabata aktivo i a repartí un kantidat di proses verbal pa diferente violashon di lei di tráfiko. A repartí un total di diesseis proses verbal pa prinsipalmente dokumentonan di outo ku no tabata na òrdu. Tambe a duna but na shofèrnan ku no tabata disponé di rijbewijs bálido i motosiklistanan ku no tabata tin un hèlm. E kòntròlnan aki Ta kontinuá. Esaki e tim enkargá ku kontrol di tráfiko tabata aktivo djasabra anochi. Esei ta e parti ku nan ta trese dilanti riba dje. Anto señor Imro Zwerver tambe papiando di polis ta hasi un súplika na komunidat. E ta indiká aki, e ta konfirmá ku e aksidente intenshonal na rotònde di Zegu di djabièrnè último ta ser konsiderá komo un echo kastigabel i ku polisnan ta en buska di e sospechoso relashoná ku e kaso aki. Pues ta pidi persona pa mèldu su mes na warda di polis pa polisnan atendé debidamente ku e kaso aki. Un kaso ku a hala atenshon na rotònde Zegu ku un kaso ku a bini dilanti kaminda un outomobilista intenshonalmente a kousa un algu grave ei i polis ta en buska di e persona aki. Si bo sa algu di e kaso, nuebe diesocho òf nuebe dieshete drenta den kontakto ku polis pa nos e kuerpo polisial pone man riba e persona aki ku ta kulpabel, ta un sospechoso na e momentonan aki debí lokual ku a pasa na rotonde Zego den fin di siman ei i ku a hala hopi atenshon naturalmente tur hende ku a sigui el riba plataforma di social media ku por tuma nota di esei i polis a buska ayudo en buska di esaki naturalmente mester para keto riba esei pa e yudansa si si nos ta hañando e ultimo informashon. Sí, pa drenta den kontakto ku polis tokante e suseso aki ku a sosodé na Rotonde Zego. Ban pa nos informashonnan di korant serka nos koleganan di Korant Extra i tambe Antilliaans Dagblad. Ban wak kiko ta e topikonan ku nan tin awe meinta, tantu nos televidentenan i radio oyentenan ku tambe ta sigui nos den momentonan aki. Nos ta enkurashá nan di kumpra nan Korant Extra i tambe Antilliaans Dagblad y e topiconan y titularnan cu nan ta indica awe mainta djaluna dies di augustus. Danki pa ta den sintonia cu nos sistema di WhatsApp sinku seis sinku sinku ocho ocho ocho. Noticia Corant awe mainta djaluna dies di augustus Kurt Belfort, CEO Regulatory Authority Curaçao Dentro algun luna raport preliminar investigacion calidad di internet a stop di meldo cua bario ta bay. Esei ta lokual ku a bini dilanti. Notisia di deporte, Delegashon ta bèk for di weganan Sentro Amerikano i di Karibe. Un e nos atletanan ta bèk. Un pabien tambe pa saka nos kara, nos bandera. Aki rato den nos boletin di deporte nos a para ketu riba nos medayistanan tambe. Lokal, Sidunan ta pasa normal riba drijflijn. Esaki ta e topiko tambe ku ta hala hopi atenshon awendia. Ta para ketu riba fin di siman e sidunan ketu bai ta pasa drijflijn. Esaki ta un situashon sumamente peligroso. Ta keda hasi esakinan te na momento ku un aksidente tuma lugá, un aksidente grave, e ora ei tur hende ta hala kurpa. Atenshon nos Salt Life, nos Salt Life hendenan ku ta gusta parti di sidu dushi, rekreá, pero tene kuenta ku nos hendenan ku ta snorkel, Nan tambe tin ku tene kuenta ku nan no tin mag di pasa e drijflijn pa motibu di seguridat, pero ke tu bai e sidu nan ta keda hasi nan mes kulpabel. Bo mes sa, tin e situashon aki ku nos ke hala atenshon ku bo por pasa riba un hende sin bo sa, bo sa bo ta hasi ku e kontentu, ku e legria, ku ta okey, pero tin regla shonnan, tin regla. Tene kuenta ku esaki, Wardakosta tambe ta bai baha ku man duru riba sierto Kumplimentu ku e drijflijnnan aki. Kampion internashonal i supkampion di Seri Mundial ta a regresá bèk ayera tambe nos kampion internashonal i nos supkampion Seri Mundial. Dos título sumamente importante ku nos Senior League a logra aya na Easley. Hopi atenshon di prensa hulandes i tambe Aruba. Awe ta kuminsá kaso kontra Shurendi Tyson Kwan, NLS. Lokual ku ta bai hala atenshon durante e tratamentu di e kaso di Shurendi Tyson Quant ku ta di NLS i pendiente pa mas i mas detayes naturalmente bini dilanti. Nos wak Antilliaans Dagblad, www.extra.cw, www.antilliaansdagblad.com i riba bo ta sigui nan riba nan plataforma digital. Esaki ta di djabièrnè guys, nos tin ku awe nos ta na djaluna. Boys, bibu riba e koran! Ban kuné, kuartu pa ocho. Esaki ta lokual ku a sosodé djabièrnè, nos ta on ku nan, i awor nos ta djaluna. Ban kuné, ban kuné, ban kuné! Atenshon, bebo mi kamber di kòntròl. Riba e kosnan nos ta aktivamente esa hende ta keda yendo shona. Nos ta karga ku nan. Ta mi hendenan stiba na un mundu. Nos sabe ta djaluna, trempan, nan ta hende. Nos tin ku karga ku nan. www.antilliaansdagblad.com Aboná via nan website. Awor ta Korant Extra. Nos ta sigui riba e bubishon aki. Kuater seis sinku seis sinku sinku ocho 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 ta nos sistema di WhatsApp. Nos ta en bibo, nos ta live, ta kosta ku por sosodé su no. Aki na Kòrsou no wòri bo kabes kiko chikitu nai. Danki pa ta drenta den kontakto ku nos. Nos ta pendiente pa kompartí mas i mas informashon di nos koleganan di Antilliaans Dagblad. Felis siman, mi a yama tokante di e shen florin ku mi no a risibí. Mi a haña kontesta pa no molestiá e persona. Huh? E señora no a manda bisa mi, e señora no a manda bisa mi asina e mes Wena via radio pa so pa bisa ta un problema tin. E ora ei nos ta puntra ningun hende. Danki. Madre mia. Pera ketu. Ta kere si. Ta flor di kere. Mi a yama. Mi a yama tokante shen florin ku mi no a risibi. Ok, unda señora yama? Laga mi sa unda unda bai yama, pa asina ki nos drenta mesora den kontakto ku nan pa nos sa e situashon. I por ta kisas yuda bo tambe televidente, sea bo mester risibí e shen florin di SOAW òf di SVB. Tin dos diferensia den esaki. Ke men, laga mi sa, laga mi sa unda bai yama. Aha, teki, dies di ougùstus, atenshon pueblo di Kòrsou! Na página number tres, Integriteit meest gemeld. Riba e lugá verleng. Na página number sinku, Digitaal handboek voor ondernemers. Na página number nuebe, i Meer geld voor gezinnen. Na página number diesinku, Iran ziet nu deel deal met VS. Ke tu bai e deal si òf no ku Trump i Iran. Na página number diesocho. I na página na página prinsipal, Trona haalt weer uit. Pijlen gericht op SOAB en oud-minister Silvania. Esey ta locual a bini dilanti tambe ora cu despues di e caso cu señor Trona a baha fuertemente riba ex-minister di Financia cu ta señor Silvania y tambe direccion di SOAB, informacionnan cu a lek. Nos por tur a tene esaki ampliamente aki den Bobon Aruba un dia tambe. Hulpverleners Venezuela, bedankt! Nan ta haña rekonosementu, nan ta haña danki aki na serka señor Maurice de Kort, nos gobernador, kaminda nos héroenan a bai yuda Venezuela den e situashon deplorabel ku nan tabata den despues di e temblor ku tabata tin den kura di gobernador. Nan tabata invitado spesial huntu ku nan famia pa asina ke risibí e rekonosementu aki. Danki! Na Antilliaans Dagblad pa trece informacion y detayesnan aki pa nos comparti cu nos mundu henter. Laga nos wak, laga nos wak unda nos ta riba e mainta aki. Nos ta ban, si, nos ban e parti di internacional, ok? Nos ta, ey nos ta. Ban sigui cu nos televidente, radio oyente. Tur e fanaticonan di Tupac. Nos e famianan di hip hop aki na Kòrsou tambe di hopi di e fansnan ku ta gusta Tupac, Biggie, e urban lifestyle ku tin. Nos ta kòrda historia for di diesnuebe nobenta i seis, nobenta i shete kaminda a likidá e artista rapper Tupac ku ta sumamente famoso na Las Vegas. Na e momentonan aki el a bolbe haña bida. A bolbe bin bek ku e kaso aki i a yuda yega na un aresto kaminda a arestá un miembro di Crips ku ta un miembro di un gang ku a yuda organisá e asesinato di e artista Tupac ku na e momento ei tabata den su peak di momento i na e momentonan aki tin diferente investigashonnan ta andando. Aresto a kai kaba riba e parti aki esaki ta e kabayero ku despues di 30 aña, 30 i piko aña a bin bek den publisidat. E kabayero aki ta esun ku ta sospechoso ku a organisá e asesinato na Las Vegas e tempu ei. Dikon dura asina tantu? Debí na diferente departamento di polis ku no tabata traha huntu. E kolaborashon entre e polisnan na Merka naturalmente diferente estado no ta e samenwerking no ta top. Laga nos bisa asini y ta pesey no por a yega y pinpoint un hende. Tin diferente punto cu a bini dilanti, investigacionnan cu ta andando. Awor aki e homber aki ta den corte pa asina ki pendiente su caso bini dilanti. Un caso cu naturalmente ta bay haña hopi hopi atencion, hopi publicidad di media tambe paso Tupac ta un artista, un rapper cu ta. hopi gustá, hopi stimá pa hopi hende i den e momentonan aki sigur esaki lo risibí su atenshon debidamente. Tupac ku te den e momentonan aki ta ainda ta toka su kanshonnan na diferente establesimentu. Esei ku un punto di atenshon ku a hala hopi atenshon durante e aresto di e kabayero aki Davids ku ta kulpabel na e organisadó di e asesinato na e anochi ei na Las Vegas na 1996. Hopi tempu pasá pero e cold case aki a keda abrí bèk i e rishèrshinan ku ta andando na e momentunan aki e kaso ku ta den nan man. Nos ta bai e tópiko di Israel. Netanyahu ku na e momentunan aki públikamente a rechasá e planesnan ku Merka a imponé riba dje. Públikamente el a rechasá e diesinku puntonan di plan ku Merka a indiká riba dje. Fuertemente el a ninga nan. Awor aki tin un momentu sumamente interesante, un desaroyo interesante di Israel ku na e momentunan aki ta keda Nos a tuma nota di dje na Venezuela, kaminda Delcy Rodriguez a sinta huntu ku militarnan di Israel, generalnan klave di Israel, pa a sinta na mesa ku nan. Esei ta un desaroyo detayesnan tambe ku mester bin dilanti kon bini a disidí di sinta na mesa ku Israel. Ta unda a sali esaki? E presidente aktual di Colombia Tambe ta alsa Israel den e momentonan aki. Ta gloria e kabayero aki ku ke traha konhunto ku Israel. Esei tambe ta un notisia sumamente alarmante tambe ku Israel ta dominando den e momentonan aki den Latinoamerika. Kon bin e presidente aktual di Colombia ta alsa e mandato aki di Israel? Esei ta un raadsel den e momentonan aki i pendiente pa mas i mas informashon i detayes. Ora ku el a risibí un biyon tambe finansa for di Merka, tur e kosnan aki tin un konekshon ku otro. Na Afrika tambe si ta e kaso ke men Netanyahu ta hañando sosten na diferente parti di mundu i e ta rechasá fuertemente algun akshon ku a bini dilanti pa stòp di bombardiá Gaza, pero e puntonan di Merka tin un clash na e momentunan aki entre nan dos. Pendiente pa sa si esei ta djis un un manera strategico pa anda of ta en berdad lo tin un keskes entre e dos personanan aki, Trump y Netanyahu na e momentonan aki den discusion fuerte riba diferente noticia cu ta bini dilanti. Papiando di Colombia, na Colombia tambe a resulta cu un bom den auto a explota, esaki ta den Nèt na momento ku e presidente keda huramentá, algun par di dia ya tin atakenan ta andando, pendiente pa sa tin mas desaroyo kon bin esaki ta, investigashonnan ta andando. Aki nan bo ta mira e destrukshon ku tabata tin, laga nos bisa na un tòl kaminda a ku a keda ataká i ya esaki ta. Segun análisisnan ku mi a skucha ayer anochi, ta hopi tin hende no ta kontentu ku e presidente nobo aktual. Nos ta mira kuantu seguridat tambe tin rondó di e presidente aki tambe. El a keda huramentá na un forma no usual, ke men tin un tenshon ta reina na e momentonan aki na Colombia tambe ku e presidente di Colombia ku keda huramentá aki ku diferente tópiko ku ta bini dilanti su puntonan di bista kon e ke mira Colombia i sigur naturalmente tin resistencia fuertemente. Amen. Ojalá tur kos kana den bon pa nos komunidat kolombianonan tambe ku ta aki na Kòrsou. Den bo resumen informativo awe djedosor mas i mas detayes lo bo haña tambe tokante por ehèmpel entre otro atakenan ku ta keda lansá, e kontakto ku tin ku Israel i Colombia i tambe Venezuela, kiko esaki ta nifiká nos koleganan di Caracol ku ta para ketu riba ampliamente riba e tópikonan aki. Nos ta ban Rusia, den kanal di Moscow tabata tin algu remarkabel ku a tuma lugá ku nos a kompartí ku bo, miles di miles di hende riba un snowboard, riba no snowboard, riba un surfboard. Aki nan bo ta mira un festival internacional. Ultimo ta cu e eclipse na Spaña, un eclipse total cu ta Spaña ta bay experiencia na parti di mundo, algo great cu nos tin pa comparti cu abo tambe televidente. Ban scucha parti di esaki. Dia 12 di augustus esaki ta bay tuma lugar aki den durante bo Moro Bon Dia tambe nos lo haci un resumen di dje dia bunita. Algu natural aki na tur ku nos ta kompartí ku bo. Kada kuatershen aña esaki ta tuma lugá na sierto parti di mundu ku bo por eksperensiá. Na Spaña i diferente manera nan no indiká awor ei Kua parti di mundu lo lo bo eksperensia esaki mas i mas bunito? Machi great mes natural. Algun informashon ku ta bini for di ontvanger den momentunan aki televidente, radio oyente paga tinu desde di siman pasá por pasa di djaluna pa djabièrnè for di ocho or te ku diesdos or i di dos or pa mitar di kuater pa paga belasting di outo i pa tuma plachi di number. Esaki nos a haña risibí risibí for di nos hendenan di Ontvanger. Nos saludo bai pa señor Rosaria. Tambe komen for di djaluna di djaluna pa djabièrnè ocho or di mainta te ku diesdos or di mèrdia, di dos or di atardi pa mitar di kuater paga bo belasting. Tuma bo plachi number. Tene kuenta, tin kòntròlnan ta tumando lugá. Tene kuenta ki seisho no ban petó e tempu di Kòrsou i tambe Hulanda un djis aki bo ta tuma nota aki di un total di 28 grado entre Aruba, Kòrsou i Boneiru. Pronóstiko di shete dia. Laga nos wak tambe kompartí esaki ku abo telebidente. Bo ta mira akinan lokual medio tin pa kompartí e temperatura aktual na Kòrsou na diferente bario di Savonet te ku Spaanse Water ta keda midí. Esei ta lokual ku nos tin pa kompartí ku abo mainta. Nos wak e tempu di shete dia aki ta un averahe di 27 pa 33 grado. Bientunan ta keda basta fuerte. Tene kuenta ku esaki tambe si bo ta subi laman. Esaki ta lokual medio tin pa kompartí djabièrnè. Basta bientu fuerte ainda ke bai. Esaki ta e detayesnan ku ta bini dilanti di djaluna pa otro siman, pa djadumingo, shete dia. Naturalmente danki na e team di media ku ta hasi esaki tambe posibel. Un bon siman pa nan tambe ku ta den sintonia na e momentunan aki. Laga nos wak na Hulanda, bo ta mira na Groningen ta 21 grado i Leeuwarden dies bani dje 19 grado i sigui pa Den Helder, Amsterdam, serka nos amigu Rocky Sparing aya ta 23 grado, serka Rocky nan bo ta e sòpi di ala Cayente cayente, Rotterdam tambe, nos hendenan di Rotterdam, Rijnhaven, solo bay pa Jordano tambe, danki pa e imagennan cu nos a ricibi di e parada di CU, Woensdrecht, 25, Eindhoven, cerca Nuni cu Juni, bo ta haña 26 grado, nos solo bay pa Nuni, con ta ke bolonan, nan t'ey, nan ta dushi, nan ta on, nan ta keke tur bay. Bueno pues televidente radio oyente de forma ki nos a yega na final di nos informacion positivo local internacional un djis aki nos ta bay pa un break pa bin bek cu mas informacion cu ta bini for di nos hendenan di CBS cu tin algun informacion y detayes pa comparti cu abo tambe djis nos a bek mas y bo moro bon dia. Nos stay, nos ta on. Saludo pa mi hendenan ku ta den sintonia. Saludo pa nos dushi fiel oyentenan tambe di 93.3 TCFM ku ta on ku nos. Danki pa ta den sintonia. Ketu bai. Saludo pa mi hendenan, mi hendenan, mi hendenan serkano. Mi hendenan ku awendia ta riba dansvloer bo ta topa nan. Tabata un un after seven sende, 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 sende. Mi hendenan ku di basa ten sin miedo. Esaki ta dos shor bo tin basa ten sin miedo wene anto ta riba dansvloer bo ta topa nan. Un saludo pa bo. Ey un un hende bisa un hende manda kuminda Elvira aki pa mi. Un hende manda kuminda Elvira aki pa mi. Dushi asina aki. Ay, nos ta on, on, nos ta on, nos ta on. Mi ta contento cu bosan ta den sintonia tambe riba e edicion aki. Sumamente agradecido cu bosan sosten. Esunnan tambe cu ta manda nan criticanan constructivo, aprecia nan. Keda manda nan, bo mes sa. Keda manda nan, keda manda nan, asina ki nos ta bay pa un mehoracion, nos ta bay adelante, toch? Esey ta e intencion cu nos ta haci mainta. Shonan, CBS tambe ta comparti algun informacion y datos cu abo cu nos awe mainta. Esey nos ke comparti cu abo tambe riba e edicion di djaluna 10 di augustus aki. Paso tabata Dia Internacional di Pensionado, si, ora nos a pasa algun informacion di nos hendenan pensionado cu tambe ta den e sintonia tambe di nos awe mainta. Nan tin algun detayes tambe ku nan tin por kompartí ku abo awe mainta. Esei sigur nos tambe ke pa bo ta na altura di dje. Paso den kuadro di aki e CBS a hasi un análisis kòrtiku di e poblashon di 65 plus, oke. Den edishon di awe, CBS ta informá nos ta papia tokante e desaroyo aki. E poblashon di 65 aña plus na Kòrsou Pa promé di yanüari 2026, Kòrsou tabata tin un poblashon total di 158.006 habitante, den kual 40.915 tabata tin 65 aña òf mas. Esaki ta nifiká ku 25.9% di e poblashon di e isla tabata tin 65 aña òf mas. Ta basta, ta basta ke men pa bo mira e sifranan ku nos ta kompartí ku abo tambe wor aki riba bo pantaya, telebidente, radio oyente, lokual ku nos ta ilustrando na e momentonan aki ta Gráfikonan di CBS ku ta kompartí na e momentunan aki e populashon for di e promé di yanüari. Aki den trasfondo tambe bo ta tuma nota di dje, e sigur algu sumamente interesante. Hendenan, hende muhénan ta sigui forma e mayoria di e poblashon di 65 aña i mas. Na 2026, 58.6% Di tur habitantenan di 65 aña i mas tabata hende muhé, kompará ku 41.4% hende hòmber. E diferensia aki ta konsistente ku e speransa di bida mas haltu di hende muhénan, 77.4 aña kompará ku 72.8 aña pa hòmbernan. Bo mira e diferensia ku nos tin pa kompartí ku bo. Nos ta papiando aki di nos penshonadonan, 65 aña plus. Un saludo pa bosnan ku ta den sintonia na e momentunan aki. Algun informashon ku CBS ta kompartí ku nos, www.cbs.cw. Bo tambe por subi aña Tur e detayesnan aki pa bo konfirmá di bo mes. I ku e echo ku e poblashon di Kòrsou ta konsistí di mas hende muhé, 86.743, ku hende hòmber ta 71.263 mil. Wow, 71.263. Ey, wèl, bo mira e sifranan aki, mensen. E poblashon di Kòrsou di 65 plus segun distribushon segun grupo di edat i sekso na 2026. E grupo di edat ku tin mayoria kantidat di personanan di 65 aña i mas ta e grupo di 65, 69 aña. For di ei e kantidat ta baha poko poko segun ku edat ta oumentá tantu pa hende hòmbernan komo hende muhénan. E patronchi aki ta reflehá ku e mortalidat ta oumentá ku edat, ku ta nifiká ku ménos personanan ku ta yega na e gruponan di edat mas haltu. Den e tur grupo di edat e kantidat di hende muhénan ta mas haltu ku esun di hende hòmbernan. Kresementu den transkurso di e añanan den e figura 3 ta mustra aki ta indiká ku e kantidat di personanan di 65 aña i mas ku a krese konstantemente entre promé di yanüari 2011 i promé di yanüari 2026, tantu pa e hòmbernan komo pa e muhernan. Entre 2011 i 2026 e kantidat di personanan di 65 aña i mas a oumentá di 20.511 pa 40.911. Oké? Esaki ta representá un kresementu di 20.404 persona, ku ta igual na un oumento di 99.5% mensen den un periodo di 15 aña. Mi hendenan, para ketu pa bo mira un kresementu aki di e hende muhénan naturalmente ku ta dominando e sifranan. E término general di poblashon di 65 aña i mas kasi a dobla durante e periodo aki. El a dòbel òp, el a dòbel, bo mira ei. E diferensia entre e kantidat di muhernan i hòmbernan a keda relativamente stabil entre 2011 i 2026, ku e muhernan konstantemente ta forma e mayor parti di e poblashon di 65 aña i mas. Diferensianan den e poblashon pa kada dies aña. Ora ku CBS analisá e poblashon di 65 plus kada dies aña por mira ku el a krese di 20.511 pa 29.424 entre 2011 i 2021, ku ta un oumento di 8.913 persona. E ta ekibalente na 43.5% entre 2016 i 2026. E poblashon di 65 plus a krese di 24.930 pa 40.905, ku ta un oumento di 15.985 persona, 64.1%. E resultadonan aki ta indiká ku e proseso di enbehesementu di e poblashon a akselerá den e último parti di periodo di estudio. Di promé di yanüari 2015 te promé di yanüari 2016, entre promé yanüari 2015 i e promé yanüari 2016 e poblashon a total a krese ku 1891 persona, un kresementu ketu bai. Mi dushi siguidónan, tuma nota. Di 155.115 pa 158.006. Den e mesun periodo e kantidat di habitantenan di 65 aña i mas a oumentá ku 1.463 persona, di 39.452 pa 40.915. Komo konsekuensia, e parti di e poblashon ku tin 65 aña i mas a subi di 25.3% pa 25.9%, ku ta un oumento di 0.6 punto porshento. E kantidat di hende hòmbernan di 65 aña i mas a oumentá ku 596 persona, di 16.358 pa 16.954. Miéntras ku e kantidat di hende muhénan di 65 aña i mas a oumentá ku 867 persona, di 23.094 pa 23.961. Televidente radio oyente, nos ta tratando cifranan di CBS cu ta trata aki di e poblacion di 65 plus, cu ta un cantidad basta halto den nos comunidad. Bo ta tuma nota tambe esaki den e vergrijzing cu nos ta papia di dje. Anto kon bo a bai karga AOV etc. Etc. E oumento kontinuo di e kantidat di personanan di 65 aña i mas den e último 10 añanan ta reflehá e proseso di enbehesementu kontinuo di e poblashon di Kòrsou. Sigur pa mas informashon tokante desaroyo di poblashon Kòrsou bo por chèk e wèpsait di cbs.cw population. Bo ta subi e wèpsait òf bo ta subi mesora www.cbs. Punto cw slash population aki riba bo ta mira tur e detayesnan aki. Si ta interesa den e datonan di CBS semper bo por manda un mail na info at cbs punto cw y nan bo ta mail of bo ta app 520 2227 520 2227 esey ta locual cu a bini dilanti. Nos ke trese tambe e informashon shonan ku no tin un enkuesta andando. CBS ta informá esaki debí ku sierto personanan den algun bario a eksperensiá personanan ku a bati na nan porta hasi manera ta CBS nan ta pa hasi enkuesta pero ta bin nan ta bin vigilá wak konta ku kas ku tin hende na kas si òf no pa asina ki drenta den bo kas ku e bo pertenensianan. Kimen CBS ta informá ku na e momentunan aki no tin enkuesta di parti di CBS. Esei ta lokual ku nan ta trese dilanti na e momentunan aki. I tambe nan ta puntra si bo ke bira un enkuestadó, si bo ke join e team tambe, tene kuenta ku esaki apliká awor, scan e QR code, bo e ta algu great pa bo partisipá na dje. Kere mi, bo ta siña hopi kos di bo poblashon, di bo Kòrsou, di bo pais. I CBS ku su team ta hasi esaki posibel, disponibel. Bo mester sa, bo ta kai den e personanan di 65 aña plus den, bo ta move ketu bai, e rodia ta bon, e enkel ta ok, bo por kana, bo por move. Awel, scan e QR code aki i join e team di CBS pa asina ki bo tambe ta parti di e enkuesta. Ok, esaki ta si bo ke bira enkuestadó, esaki ta informashon ku nos tin pa kompartí ku abo awe mainta. Anto nan ta indiká un nota importante ku no tin enkuesta di parti di CBS. Ok, esaki ta informashon i detayes. Paga bon tinu riba esaki, un boka bisa otro. Esunnan ku ta sigui nos via Hulanda, bisa esunnan aki na Kòrsou òf kualke parti di mundu ku bo ta, tene kuenta ku nos grandinan, nos hendenan vulnerabel ku ta keda kas, tanten ku bo ta bo di bai trabou, bo mes sa, bo di tene kuenta ku nos hendenan tambe. Ok, shonnan ku no habri porta pa ningun ningun persona ku ta. indica cu nan ta CBS na momentonan aki. Ok. Esaki ta locual Oficina di Oficina Central di Statistic un comunicado importante cu nan tin pa comparti awe mainta. Oficina Central di Statistic ke informa cu actualmente nos no tin ningun encuesta na cas di famia cu ta wordo ehecuta, pues no tin encuestador di CBS canando di cas pa cas. Corda, CBS semper ta manda un carta na casnan di famia cu informacion di e encuesta y e periodo cu e encuestadornan ta bay pasa. CBS ta anuncia tur encuesta den medionan local y riba media social. Encuestadornan di CBS semper tin un badge oficial cu nan nomber, potret y e QR code. Den caso di duda semper yama of WhatsApp CBS. No duna ningun informacion personal. Tene cuenta cu esaki televidente y radio oyente riba e personanan cu ta haci nan mes culpabel mane nan ta di CBS nan ta pero nan no ta. Drenta den contacto mesora cu polis nuebe diesun of nuebe diesshete. Ok atencion abo cu tin mama so na cas of bo tata ta so, bo wela, bo gene, bo grandinan a papia cu nan, bisa nan no habri porta pa yu hende, no reacciona riba nada si nan tene algo di CBS, no ta CBS pasobra CBS no ta haciendo ningun encuesta na e momentonan aki, tene cuenta cu informacion bo a scucha aki di bo atraves di bo Moro Bon Dia, un boca bisa otro, ora bo riba nos hendenan vulnerabel na cas na e momentonan aki, mi sa cu bo ta sali bo cas bay labora laga bo ser keri atras, Bo pensa na e nan ta wak e malechornan ta wak esakinan tambe ku woi falki, e men tene kuenta ki seishonan. Atenshon pueblo di Kòrsou, CBS ta informá e nota tan importante asina aki. Kasi a binti minüt pasá di ocho a bati kaba. Nos ta bai pa un break komersial i djis nos ta bek ku notisia deportivo. Leuk, great. Algu ku nos tin bek, nos atletanan a regresá kas bek despues di un tremendo presentashon ku nan tabata tin aya afó. Ora bon dia ta kontinuá un djis. Un placer cu nos ta conhunto aki Dubai den e edicion di Dies Augustus aki den bo Moro Bon Dia. Un feliz y dushi siman cu bo cabilanta ve soño. Un bon siman. Dios bendiciona bo. Danki pa ta den sintonia. Bo sa, nan ta probecha di slap uit. No mi tin hendenan cu nan ta rek nan curpa ainda. Bo merece, bo merece pasobra aki dos siman bo mes sa ta ranca sali Ku skol, tráfiko, esashonan i tur e retonan ei ku nos ta enkontrá durante e dia, e bida diario aki na Kòrsou. Pero kontentu ku bo ta den sintonia, nos hendenan di Tilburg tambe ta huntu ku nos. Danki pa ta den sintonia. Saludo bai pa 63 84, un fiel televidente, un abraso pa bo, un bon siman. Danki pa ta den sintonia. Mayra Poppy Sentje tambe, saludo bai pa Poppy, amo Poppy kon ta? Yega pa kaba, yega pa kaba, yega pa kaba. Un saludo pa Mayra Poppy Saintje. Algun hende ta comparti algun mensahe cu nos aki. Cualkier sea bo situacion, dianan aki tuma curashi y confiansa. Bon siman pa bo y famia. Danki, bon palabranan sigur. Cualkier situacion cu bo ta, tuma un curashi y confiansa den Señor. Esey ta un televidente ta comparti esaki cu nos. Aha, bon dia, bon siman. Mi no ta comprende tin hende cu ta entrevista nan mes papia cowbals. Ok, ta unda esey ta ta yu? Nan ta entrevista e cowbals. Por ta e beisboleronan. Ya, esey ta nechi si no, ta nechi, ta nechi. Mi mes a experiencia esey na mundial un bia. Hoy contento, bafe avion ta cowbals manera cabrito, no por, no por. Bon dia, ke pone airco den casi tur school, corda mester proteha nan tambe paso ladronnan ta sinta wak pa despues pasa horta, ta seng benta afo y mester pensa, si, si ta un topico tambe, si ta un aspecto tambe cu mester wak y e minister a indica esey naturalmente. Ami ta haña ora tin punda vibe mester cera Brede Start, Brede Straat, ya hende por cana mas trankilo, auto ta core. Hendenan ta kana bay bien ferfero druk, si esey ta berdad si. Den Brede Straat ey ta bira druk den Punda Vibes, osea tin e muchanan ta kore hendenan hende grandinan ta kana ketu bay ey. Wè si, saludo pa mi 98 shete sinku homo. Nos hendenan di shete tres dje sinku. Segun mi bo tin kumpra number na Boneiru a. Bo tin probo suerte na Boneiru a mi yave. Bo tin ku purba bo suerte na Boneiru. Ya, el a sali te banda di mar nei. Ambo, el a tau bon. Era ketu aun. No ta keda purba bo suerte. Tur mas i mas mensahe naturalmente ku nos ta risibí awe mainta. Danki pa tur esakinan i nos ta apresiá kada un di bosan ku ta den sintonia na e momentonan aki. Sirbidor Erwin Scarbay huntu ku e team di Moro Bon Dia tur dia inkansablemente trese informashon i detayesnan. Awor ku nos ta ban drenta den nos informashon di deporte. Hopi kos positivo a pasa den deporte. Nos bandera ku a keda alsa na diferente parti di mundu ku nos si tin ku por kompartí ku abo aki telebidente. Hopi di nan a regresá kas bèk ayera tambe un tras di otro. Aki nos ta kuminsá ku Kinu Bakhuis. Kinu Bakhuis ku tambe a regresá kas bèk ku a regresá ku e medaya di oro. Nos ta kòrda e tim di Aspafiko ku a hasi un tremendo papel na Repúblika Dominikana Ku e bunita kabainan di e Paso Fino, el a regresá kas bèk. Aki bo ta mira el huntu ku Menezes i Trey van Heydoorn ku a risibí el konhunto masha bunita mes aki ku un regalito pa e keda rekordá. Un bunito bunita busto tambe ku su kabai, un bunita persona naturalmente ku a hasi un tremendo papel. Ku huntu ku e tim di Aspafijo ku a bin ku e medaya di oro, un bon representashon semper semper e tim di Aspafijo sa hasi representando Kòrsou riba nivel altísimo shonnan. Kimen nos mester ta sumamente super orguyoso di kada un di e kinetenan aki i tambe e kabainan ku naturalmente masha bunita mes, por sierto pa bo mira e imagennan ora nan bai Colombia Ora nan bai Merka, ora nan bai Colo, Santo Domingo, República Dominicana, enfin, unda ku nan bai nan ta representá e bandera di Kòrsou i nan ta sa di saka kara i nan ta bin bèk ku bon papel, nan ta bin ku medayanan di oro. Un pabien ta bai na e Juffrouw Bakhuis aki ku su tim i e tim di Aspafijo ku naturalmente nos ta sumamente orguyoso di bosnan. Pabien, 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 sigui ku e logronan aki, sigui ku e éksito ku semper semper en berdad shona nan ta trese algu bek Kòrsou. Nos ta keda na mas atleta femenina juffrouw Glenka Antonia. Glenka Antonia ku tambe no a logra ku e medaya pero a yega basta leu den puesto. El a rank na number kuater di high jump i esei ta basta altu. Sigur naturalmente ta algu bon pa nos tambe komparti un notisia sumamente interesante. Glenka ku ta kampion europeo, un yu di Kòrsou aki huntu ku su coach ku tambe a yuda guia e proseso aya na e Juegosnan di Centro Americanos ku tabata un tremendo ambiente tambe deportivo. Kaminda FDOK a keda informá nos tambe riba nan plataforma. Aki nan bo ta mira e bunitesa di e high jump kaminda Glenka ku Blanca Antonio ku a sa di saka kara di Kòrsou i a profilá hopi haltu tambe na Repúblika Dominikana apesar di tur e retonan ku tabata tin te pero tòg el a logra esaki. Nos ta den nos informashon deportivo Glenka Antonia ku na e momentunan aki ku e bandera di Kòrsou sakando nos kara na di kuater lugá aya na Repúblika Dominikana. Bròns, nos a kue bròns Sí, nos a kue dos brons, pero e brons aki ta un brons spesial, e duo. E duo di Siva, Siva King i Yagil Alberto. E duo aki a kue e brons i aki bo ta mira momento ku nan ta praktiká e deporte di natashon artístiko, akuátiko, baila balèt bou di awa, un bunita bista. Ban pa imágennan Kamer di Kòntròl. Nomber ta Shaquille Alberto. Ya mi ta Ziva King. Nos a kabi landa mix duet free pa Kòrsou. Nos a logra un medaya di brons. Nos sinti mi sumamente orguyoso. Nos a traha duro pa e momento aki ke men awor ki ta ora di selebrá. Awor aki si mi tambe ta sinti hopi orguyoso, mi ta sinti hopi bon. Nos ta hopi excited anto hopi happy ku e medaya di brons aki. Danki. Ayo! Nomber ta Shaquille Alberto. Ya mi ta Ziva King. Nos a kabi landa mix duet free pa Kòrsou. Danki na bosnan, Ziva King, Shaquille Alberto, Pa saka kara di Kòrsou riba un disiplina bo no masha popular aki na Kòrsou, pero tòg bo ta mira ku nos ta profilá riba e parti aki. Ki bunita imágennan ku nos a tin pa kompartí ku abo, televidente, radio oyente. Bo mira yunan di Kòrsou riba disiplinanan akuátiko asina aki. Ta algu ku bo hemut ta yena, bo kurpa ta bisti ora ku bo yunan di Kòrsou, atletanan. Ta di e plataforma positivo aki ku tin un kantidatnan ta ke men nos tin ku pone nan den lus positivo pa bo mira lus di dia i danki na FDOK ku ta hasi tur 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 e imagennan tambe akinan posibel. Un inovashon tremendo ku tin pa bo sera konosí ku e atletanan pa bo mira e disiplinanan pa bo mira ken nan ta kiko nan kiko nan ta para p'e i nos mester ta sumamente orguyoso di nan. Aki bo ta mira presidente di FDOK señor Christine Dania tambe Huntu ku e atletanan selebrando e medaya di brons. Yakil Alberto ku a regresá Kòrsou ku dos medaya. Promé e tabata esun individual, esaki ta huntu ku e duo, pero ta dos medaya di brons el a bin kas kuné bèk. Esaki ta sigur algu di aplaudí ora ku el a regresá kas bèk ayera tambe binti minüt pa nuebe. Nos tin pa kompartí esaki ku abo televidente ora ku minister si Trevor Heydoorn un bia mas ku tabata tin un agenda kargá ayera na airport ku a risibí Yakil Alberto ayera tambe na aeropuerto. Nos wak Alberto, Yakil Alberto ku dos medaya di di brons. Yaki, si, Alberto, nos ta aki na e segun Alberto, aki bo ta mira nos tin pone den lus positivo. Esaki ta e yonkuman ku ta profilando en grande Riba plataformanan internacional sigur sigur sumamente orguyoso nos ta di dje. Un bon trabou ku el a bin ta hasi pa saka kara di Kòrsou riba e disiplina aki naturalmente ku nos tin pa kompartí ku abo awe mainta. Esaki ta e hoben ku bon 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 gai bon. Pabien na famia Alberto, pabien na e gai aki ku sa di ku e dos medaya tantu duo i tambe komo individual riba e disiplina di artístiko akuátiko aki ku nos ta sumamente orguyoso di dje. Sigui ku e bon trabou papa. Sigui ku e bon trabou, nos ta sumamente orguyoso di bo. E klousura tambe, kos a yega final, tur kos a kaba na Repúblika Dominikana, e Juegos Centroamericanos del Caribe 2026 tabata un éksito rotundo. E un eksperensia tambe ku Kòrsou a gana den esaki naturalmente, algu sumamente great, bunita, algun potrèt ku nos tin kaminda nos Teamnan tambe tabata parti di e selebrashon aki, nan tabata parti di e apertura, nan tabata parti di e klousura tambe. Un bunita imagennan ku nos tin pa kompartí ku nos medayistanan, ku nos deportistanan, ku nos coachnan, hefe di delegashonnan, kuerpo tékniko, enfin un kantidat di persona ku a sostené nos atletanan i naturalmente nos tambe atraves di Bo Mòru Bon Dia, Bo Tele Curaçao Multimedia ku a pasa kada un di e moveshonnan aki tur dia for di ku momento ku nan a sali direkshon di Repúblika Dominikana te na momento ku ta tin e apertura i te na e klousura tambe nos tin ku keda karga ku nan tabata un eksperensia Total nos tin cu indica naturalmente den esaki ta un un movecion increibel cu bo Planta Nacional Tele Curaçao ta para p'e pa sostene e deporte cu ta en grande aki na Curaçao. Bo ta mira e cantidad di paisnan cu tabata tey presente y Curaçao su bandera tambe ta waya un bon trabou di e cuerpo di maneho di FDOK cu ta traha incansabel su nan ta trabounan duru, desishonnan fuerte ku tu keda tuma pa e sierto disiplinanan aki, pasobra ya no por bai ku tur hende atrobe e reto finansiero ta keda hunga un ròl, e bolo bo ta parti keda repartí sí, pero ta ke tur hende no por ta parti di e bolo esei ta lamentablemente esei ta e kaso tin di e deportistanan aki ku tin ku foi nan propio sakunan tin ku saka sèn i bai representá nan bandera. Ta algu tristu, pero nos tin ku kompartí. Naturalmente, ta e realidat ku nos ta biba den e momentunan aki, ku nos tin ku ponele e spil den nos kara, pero nos hóbennan ketu bai ta sakando kara riba diferente disiplina, tòg i tòg bo ta tuma nota di esaki. Danki na kada un di nan pa representá nos, danki pa kada un di nan pa inspirá otro hóbennan tambe pa sigui den e kaminda positivo i atraves di Bo Mòru Bon Dia, Bo Tele Curaçao Multimedia, Nos ta kompartí esaki ku abo televidente. Otro logro ku nos tin ta kampion internashonal Senior League. Ayera nan tambe a yega Kòrsou i nos tambe ta sumamente orguyoso di nan. Nos a raportá diferente raportahe di e e gainan aki ku ta hasiendo un bon papel. Otro aña shete di nan lo kontinuá den e mesun Senior League aki. Kemey nan a gana eksperensia, nan ta kampion internashonal, nan ta kampionnan ku nos tin ku ta orguyoso di nan, pero e nan ta subkampion mundial si, ok. Durante e torneo bo tin dos parti, bo tin e parti kaminda e paisnan internashonal ta hunga un torneo apart i esaki Kòrsou a sali kampion den dje, anto bo tin e otro parti kaminda Merka i otro kontinentenan tambe ta tuma parti di dje, esei ta e parti di seri mundial, esei ta algu sumamente grei tambe Ku nos a parti di nan dos ta bin topa otro pa hunga e mundial. Dus pero aki Kòrsou a sali subkampion di dje, esaki ta nan yegada i mas i mas detayes informashon nos a kompartí tambe den bo telenotisia awenochi ochor riba mas i mas informashon i entrevista ku tabata tin. Nos kampionnan ku a saka kara di Kòrsou nos tambe ta sumamente orguyoso di e hóbennan aki. Kuartu pa nuebe, awe dies di ougùstus, imágennan ku nos kampionnan a regresá kas bèk ku medayanan, ku logronan ku nos mester ta sumamente proud di nan i tambe nos ke ta kompartí esaki den lusnan positivo den informashon di deporte. Ki mas? Vòlibòl, sí. Por ultimo, volleyball ta sali pa Mexico. Nan tabata den studio aki cu nos den Bo Moro Bon Dia, papiando di diferente reto cu nan ta encontra, e retonan financiero. Wel, e team di volleyball ta bay topa otro na Mexico pa asina ki nan bay cuminsa bataya contra e titannan ayafonan, nos campeonnan di Caribe cu lo bay representa nos aya na Mexico. Ta sigur sigur ta sumamente orguyoso nos mester ta di nan. Nos ta desea nan tur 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 clase di exito. Esaki ta parti di e team cu a sali for di Corsou. Naturalmente otro parti a sali for di Hulanda pasobra nan ta profilando na ekiponan Hulandes y esaki ta e team di Hulanda. Esaki ta e starting 12 nan cu tin e men's international team. Reynold Marchena cu ta un setter, Alexis Alexis Molina un e ta un opposite. Hernaldo Mota, un libero, un Timothy van Heineken ku tabata den studio aki ku nos ku ta outside hitter, un Sirvanio Clemencia ku ta opposite, Jeandro Tokay, Shurwendy Valeriano, Marlison Kleinmoedig, Joshua van Heineken, Rajit Isenia, Ludrich Inocente, e coachnan ta Heinrich Dahl y Andrei Paulina. Esey ta e coaching staff cu ta bay representa nos aya afo. Nos ta desea nan tur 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 clase di exito y pa nan haci nan best. Cu esaki tambe televidente nos ta bay pa un corte comercial pa Jesus ta bek. Esaki ta e team cu a sali for di Hulanda. E otro parti di nos team cu ta bay sostene e team di volleyball Aya na Mexico nos ta desea nan tur clase di exito a traves di bo Moro Bon Dia nos ta trece resultado pa bo pa nan ok. Saludo un bon siman televidente fo'i Amsterdam DJ Jurendel Bless un saludo bay pa DJ Jurendel amo cu ta den sintonia aya na Amsterdam un saludo bay pa mi hendenan di Amsterdam Seti cu ta den sintonia Belmer completo cu ta sostene bo Moro Bon Dia danki pa ta den sintonia bo mester nos stay nos stay nos stay pronto nos ta topa otro. Nos ta bai pa un break comercial. Jesus ta bek. Mas di bo moro bon dia. Bueno pues nos ta bek continuando cu bo moro bon dia edicion di djaluna dies di augustus. Un placer cu bo ta den sintonia. Danki pa tur e reaccionnan cu nos ta ricibi y keda ricibi den e momentonan aki. Mi sa mi por pasa den tur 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 pero Contento si cu bo ta intercambia cu nos. Nos tin dos hoben hunto cu nos awe mainta cu ta Caballero Nita y Juffrouw Marta hunto hunto cu nos awe mainta. Sigur un placer pa bo san tey. Sigur bou di e hobennan. Arte y Palabra, Conmemoracion 2026. Algo di celebra, algo di no sé para ke riba dje. Sí. Sí. Bon dia, mi nomber ta Rizana Marta. Ami ta miembro di Asosiashon Promoshon Konsensia Históriko Ok. i nos ta am, nos ta preparando pa Dia di Lucha pa Libertat, e konmemorashon di Lucha pa Libertat. Anto huntu ku mi nos tin un hoben di Arte di Palabra ku t'ei pa representá, anto splika kiko nan nan proseso ta pa ku e fecha aki. Bon, ban skucha. Bon dia, ko bai? Bon, kon ta ku bo? Tremendo. Si? Pa e dia ku, pa dia diesshete próksimo ku ta bini aki, nos komo di Arte i Palabra lo bai presentá poesia i tambe nos lo tin algu rítmiko aserka pa tambe por, ya, elevá e dia, dia lucha pa libertat, mi ta bisa aki. Kon bo sa komo hóben ta wak Kuantu aña bo tin eigenlijk awor? Ami tin binti aña. Binti aña, ok. No, si mi for Marta si nos ta warda bo sa. E ladies nan ta gusta masha masha bisa nan edad pero binti aña. Kiko bo sa di e konmemorashonnan aki di Tula? Kiko ta trek bo? Kiko inspira bo? Semper ta bon pa bo sa di bo antepasadonan, di kon nan a lucha ku awe nos por ta liber aki na nan. Ta bon di bisa tòg, sí, ku Hopi nos hóbennan djawendia, maske no ta mustra tin be, pero tòg nos ta ègt, nos ke buska bai mas dip pa sa di nos raisnan, dus antepasadonan, mas bien di nan. Sa kon? Di pasobra bo por siña kos tambe di nan. Esei. Ok. Mas hóbennan ku ku bo ta kompa ku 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 nan bo ta bo ta tuma nota ku un grupo chikitu òf tin hóbennan ta interesá tòg den nos pasado òf esaki no ta e kaso? E grupo no ta chikitu, e grupo ta e tin basta ruim. E ta basta ruim, pero tòg si nos ta nos nos ku ta den e kos ta purba tòg di trèk esnan ku ta di ki djaleu hala bin serka. Ok. Kiko boso ta bai hasi e dia aki? Kiko otro ta bai tin e dia aki ku nos bisa ok nos bin wak kiko nos hóbennan ta tin pa ofresé? Lo nos ta manera nos ta bisa arte palabra ta para pa poesia, kuenta ke eseinan. Nos lo bai tin un kombinashon di nan dos. Nos tin poesia i tambe lo ta presente DJ. Nos tin un hoben ku ta kanta tambe ku lo bin kanta huntu ku nos. I tambe. Ke abo ta bai hasi? Ami poesia. Kanta asin ta mi kua diferente. No? Kanta asin no. Ki bo poesia ta? Mi poesia ta Un korona pa mi idioma. Un korona pa mi idioma. Bo ta imagina ki divulgué awor aki? Ainda no. Ainda no. Ok. E ta keda un sorpresa. Ok, ok. Nos ta tende kaba di Juffrouw Marta aki ora ei tin un preparashon fuertemente andando pa e hobennan. Sí, nos aparte di hoben nos tin e grupo di edat mas grandi tambe ku tambe lo mi hasi poesia e anochi ei. Pero na mi konta bo un tiki mas. Konta nos. Tokante dje dia. E atardi, pasobra e biaha nos no ta kuminsá anochi, nos kuminsá atardi for di sinkor, pueblo di Kòrsou por bini, anto bin siña un tiki di historia di video. Ke nos ta bai pasa diferente video ku ta informativo i edukativo ku hendenan por sinta wak anto komprondé un tiki mas di nos pasado keseinan. Oke, na unda esei ta tuma lugar? Na Parke Lucha pa Libertat, na Rif. Aparte di esei, nos ta kuminsá nos anochi ku un yamada di kachu. Par di kacholero ta bin saka zonido di kachu, bisa anunsiando ku e anochi ta bai kuminsá. Esei ta kuminsá shetor. Anto nos ta bai tin un grupo di seú ku ta wapa marcha bin paden na e parke. Pueblo di Kòrsou por wapa mei. Ke men nan por bin fo'i trempan. Ora nos ta bai anunsiá ku ta bai kuminsá, ku nan ta para warda, e grupo di seú ta pasa, anto pueblo por si wapa nan tras. Ya, e anochi e ta basá riba diálogo. Kende nos no ta bai tin orador, nos no ta bai tin speech, diskurso, keseinan. No. E bia aki pueblo ta esun ku ta bin bisa kiko nan ta sinti, kiko nan ta komprondé di e anochi. E ta bai a base di loke e hóbennan di Arte di Palabra presentá, e ta bai a base di loke HNT Dancers Kompañá ku hóbennan Timon ta presentá i e grupo ankrá na otro. Eseinan ta e parti di diálogo. Nos tin nos influencersnan ku ta bai hasi esaki, dus kual ta Charité Hieronymus i Jesushen Boxhoven, nan ta nan tin e e parti di guia e diálogo. Anto pa sera e anochi nos tin e banda Highway Band. Ok. Amen. E parti dialogo ta hopi importante, no ta un discusion ta bay hiba pero. No, no ta un discusion, pero si nos ke tende kiko pueblo su pensamentu ta. Ya. Si. I ya, sowiso nos ta bay tin nos ministernan sinta, ke men por ta nan mes tambe por duna nan punto di bista, hendenan por dialoga ku ministernan tambe, dus ami ta esey hopi tremendo, hopi great pa experiencia. Dikon? Pasobra nos no sa hacié. Nos no sa hacié, anto normalmente bo no ta tende kico pueblo ta bisa. Bo tin, nos cu nos, nos ta papia. Pero ora bo tin cu bay den grupo grandi, bo ta ready pa papia, bo ta ready pa bisa kico bo ta sinti, con bo ta mira e cosnan. Pues, p'esey e ta algo nobo. Juist, juist. Dicon ta importante pa participa entre otro na e dialogo tambe y e otro actividadnan cu tin? E ta importante paso nos ke sa, nos ke skucha bo punto di bista. Esei, p'esei e ta importante. Anto atrobe e ta bon pa bo por bisa kiko bo ta sinti, kon bo ta mira e kosnan. Anto asina bo ta atraé mas diferente tipo di pensamentu, bo ta haña mas punto di bista, bo ta komprondé kiko nos historia ta hasiendo ku e hendenan. Semper bo hasi poesia? Semper bo, poesia ta bo gus? Poesia ta mi kos. Sí? Sí. Kuantu poesia bo tin? Ku ami mes a skibi? Sí. Mi tin seis òf ta shete, mi ta era, Wow. ku mi mes a skibi. Wow. Wow. Ah, awor mira, porque bo mes a keda sorprende. Mi tambe ta un arte palabrista. Ok. Sí. Kua ta un di bo favoritonan? Kompartié ku nos. Kua nan, kua nan ta hopi nan ta. No, un ku ta bisa nan esaki ta manera bo himno. Mi prome, ya, eu resa ku esun ku ta mi himno ta esun ku juffrouw, juffrouw Ilse Escobar. Ok. Esei ta prome hende ku a mas aserká pa yuda mi kon skribi poesia. El a bisa mi un ku ta bisa asina ki, Mi kultura, nos kultura. E ta di mi, e ta di bo, e ta di nos tur. Respet'é, kuid'é, stim'é i kompartié. Kompartié pa mundu kompletu sa dje kultura fenomenal ku nos tin. Nos idioma, nos kuminda, nos músika, kada un un tesoro riba su mes. Nos kustumbernan, nos herensianan por tin un pueblo mas riku ku nos? Awe mi por bati pechi i bisa ku mi ta orguyoso di mi kultura. Mi ta sinti mi satisfecho ku mi kultura, herensia di mi mama, mi wela i mi avochinan. Sin mi kultura, lo mi ta mi so. Sin mi kultura, lo mi sinti mi bashí. Bo ta komprondé si dikon pa mi, mi kultura tin inmenso balor? Esei. Hopi bon. Hopi impaktante naturalmente ora bo tende e poesia aki di mi kultura. E hobennan ku ta biba esaki. Invitashon ta na abo televidente Radio Oriente dia diesshete di ougùstus. Hasi invitashon na komunidat ku bin. Bon, nos ta invitá pueblo di Kòrsou pa dia diesshete di ougùstus for di sinku di atardi pa bosan bin anto presensiá e anochi di konmemorashon Dia di Lucha pa Libertat. Bo por wapa drenta den parke huntu ku grupo hak anto Presensiá e parti di diálogo for di shetor di anochi anto terminá ku e banda Highway Band ku ta kulminá e selebrashon di e konmemorashon. Sí. Esaki ta Nigel? Sí, Nigel Ridderstaat. E ta bai kanta nos himno pa nos. Bon, bon. Otro yu di Kòrsou. Wow. Ke men. Anto entrada ta totalmente gratis. Nos ta bisa un y tur. Bosan ta kore parapli ku bosan e dia dos. Bin kuné. E ta importante. Pasobra bo no sa ku awaseru ta bai kai si of no. Solo ke men prepara. Bin bon prepara. Si bo ke bin ku bo stul tambe, nos tin stul, pero bo mes sa stul por kaba. Pues bin ku bo stul, bin ku bo paraplu, anto nos ta warda bo dia diesshete di augustus na Parke Lucha di Libertat na Rif. Zuiver, esei ta informashon ku nos tin pa kompartí ku abo televidente i radio oyente. Un bia mas danki. Sigui ku e bon trabou, sigui riba e bon kaminda ku bosan ta i a ta inspirá otronan, hóbennan, de forma aki. Bon? Danki. Tin algun mensahe? No, mi tambe tin a, pero nada mas nada menos invita nan. Bon. Bini. Ta algo hopi great pa algo misa do mee kuné. Ushi. Dus ta spera ku tur pueblo di Kòrsou huntu ku nos dia diesshete augustus aki. Elvira ta bay t'ei? Tambe lo t'ei. Elvira tambe lo t'ei. Ya bo sa kaba antor di Elvira wou bo t'ei. Nos ta bai bin ku mas di e parti final di bo Mòru Bon Dia. Ku ora bin join hopi nan aki Arte di Palabra i hopi mas ku ta bai tin dia diesshete di ougùstus. Zuiver. Arte di Palabra. Asina ki dushi asina riba un moro bon dia juicy ambo. Ey Sona un placer ku bo ta den sintonia danki pa tur e mensahenan ku nos a risibi ora nos tabata tin un tremendo interkambio ku algun hobennan yu di Kòrsou un bia mas Bo ta biba nos kultura, biba nos kultura mes, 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 mes. Esei ta lokual ku nos tin pa ofresé tambe plataforma aki. Drenta den kontakto ku nos, mbd at telecuraçao punt com. Si bo tin algun aktividat, bo tin algun proyekto, bo ke promové esaki, hasié libremente via nos sistema di email. Manda tur e datosnan ku bo tin, sea ta na Kòrsou òf bo ta na kualke parti di mundu, no ta importá. Manda nos un email na mbd@telecuraçao.com. Nuebe minuut pasa di nuebe. Ey shownan un tele algun televidente a puntra si nos por djis pasa algun imagen di e marcha di Seú na Rijnhaven. Paso mi ta kere casi sigur ta ora nan a bin bay, bo sabe ta djaluna, nan ta liber, nan a rek, nan a mira ken a bisa nan ken, nan a mira ken, nan a mira ken den ken. Bo mes a konosé den nan ta nos dushi yunan di Kòrsou, nos hendenan di Aruba, Boneiru, Sint Maarten ku ta den sintonia ke e mira nan hendenan tambe durante e parada aki. Mi kamber di kontrol ta prepar'é papa, trankil. Trankil ke esei, esei ta lokual ku nos a ta. Mira un por la goma, un por la goma ku nos kamber di kontrol. Esaki ta e algun imagennan ku nos ta kompartí na Rijnhaven Rotterdam ku tabata tin e kaminata. Akinan por ultimo ser klausurando e mòru bon dia di awe mainta. Un bon siman ku bo ta den sintonia. Danki pa tur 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 e mensahenan ku nos ta risibí. Bon, si no ta sita e parti. Esaki ta na Rotterdam e tabata ta. Den fin di siman nos kolega Jordano di no e ta e tayanan lag'e arma su su kos ku e ke arma. Anto esaki ta imagennan ku tabata tin aya na Rotterdam City. Un saludo pa tur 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 mi hendenan di Rotterdam, Capelle aan de IJssel, Overijssel, tur e bisindario ei, Hoogvliet, Bijlandse Land. Zuidplein, mi hendenan di Zuidplein ku ta den sintonia, un plaser ku bosan tei. Danki, danki pa ta den sintonia, danki pa kompartí e imágennan aki ku nos. Ai, laga nos ban wak atrobe yu, laga nos ban wak awe ta djaluna positivamente, abri bo siman alegre, kontentu, ban disfrutá di e bunita imágennan ku nos a risibí for di nos kolega Giordano i su tim. Ban wak e, kamba di kontrol. Oshi sua, esta bon. Mi hendenan Hulanda nan si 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 si. Nan sa bon man, ey bo ta. Ey bo ta, hombo, esta dushi hombo. Di dia, ki dia atrobe? Nos festival di Cantador Mayor regresa, nos muziek cultural, atencion Oriri, atencion mi Coro di Oro. Sa bo, esta bon, dushi swa, dushi. Cu a bo abri bo siman contento, alegre. Danki pa ta den sintonia. Keda den sintonia pasobra un djis aki ta bai tin mas informacion, un djis aki den resumennan informativo, 12 or, informacionnan internacional locual cu ta hala hopi hopi atencion. Despues a sigui nos informacion di Extra Journal y continua pa bo trae merdia. Ke men cantidad di cos cu nos tin pa informa bo y en cos cu a sucede den fin di siman. Un placer atrobe pa ta trece e Moro Bon Dia aki pa abo te caminda cu bo ta. Sigui nos riba Cariflix, Facebook, nos WhatsApp channel. Un placer shona. Un abrazo pa bosan. Cora bon cu sonrisa. No, si, no, si, no, si, pero nos ta bay, nos ta bay, nos ta bay. Te aki nos a yega. Nos a caba trempan awe, nos a caba trempan awe, pasobra mester posha nan. Nos tin mas compromiso, pero keda den sintonia. Un bia mas, un placer. Mañan cu Dios ke, otro coleganan ta continua. Mi ta topa bo djarason. Un placer, kere mi, di curason. Love pa bosan. Nos a topa. Bye.